ខ្ញុំបកការណាខ្ញុំបាទអត្តសុខាសូមក្រាបថ្លែងបង្គំប្រធានអនុជរៈគូប្រអង្គនិងសូមជម្រាបសួរអស់លោកអ្នកស្ដាប់កម្មវិធីក្តីសង្ឃឹមដែលផ្សាយតាមរយៈវិទ្យុសម្បុកឃ្មុំក៏ដូចជាសូមជម្រាបសួរអស់លោកអ្នកស្ដាប់វិទ្យុជីវរ័មនជីប្រាំពីរដែលផ្សាយតាមរយៈអន្តរបណ្ដាញជាទីមេត្រីបាទសម្រាប់ការផ្សាយនៅថ្ងៃច័ន្ទទី13ខែមីនាឆ្នាំ2022នេះគឺកម្មវិធីក្តីសង្ឃឹមមានសាររំលែកទុកពីគណៈកម្មការសហគមន៍គា
ក្រុមប្រឹងអធិក្រុងប៉ារីថ្ងៃទី21ខែសុម័យស្ដីពីកម្ពុជាប្រចាំមេធាវីអឺរ៉ុបបានចេញសាររំលែកទុកជាមួយនឹងក្រុមគូសាសពលោកយិនសែមដែលជាអតីតកម្មាភិបាលនៅក្នុងរបបខ្មែរក្រហមដែលបានទទួលមរណភាពកាលពីថ្ងៃទី6ខែមីនាឆ្នាំ2017កន្លងទៅនេះបន្ទាប់មកលោកអ្នកនឹងបានតាមដានស្ដាប់កិច្ចពិភាក្សាទុកមូលរវាងខ្ញុំបាទជាមួយនឹងលោកកឹមសុខដែលកិច្ចពិភាក្សាទុកមូលនេះ គឺបានធ្វើការពិភាក្សាមុនមួយសប្តាហ៍មុននឹងគេចាប់លោកកឹមសុខកាលពីថ្ងៃទី17ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2017កន្លងទៅដូច្នេះកម្មវិធីនេះសង្ឃឹមសូមលើកយកនៅកិច្ចពិភាក្សាទុកមូលនេះមកជម្រាបជូនអស់លោកអ្នកស្ដាប់តកតងទៅនឹងការគ្រប់គ្រងឃុំសង្កាត់ថាតើត្រូវធ្វើយ៉ាងដូចម្តេចដើម្បីឲ្យបានជាផលប្រយោជន៍ដល់ប្រជាពលរដ្ឋដល់ស្នាក់មូលដ្ឋាននោះក៏ប៉ុន្តែមុននឹងលោកអ្នកនាងតាមដានស្ដាប់នៅកិច្ចពិភាក្សាទុក
ដោយសារតែការរំលែកទុករបស់គណៈកម្មាធិការសមាគមគាំទ្រកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីថ្ងៃទី21ខែតុលាឆ្នាំ1965ខ្ញុំបកណាសម្បត្តិជ័យវិរៈពីទីក្រុងប៉ារីប្រទេសបារាំងសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះថេរានុថេរៈស្នេហាជាតិនិងសូមគោរពបងប្អូនជនរួមជាតិខ្មែរក្នុងនិងក្រៅប្រទេសដែលបានស្រឡាញ់រាប់អានបាទ ថ្ងៃនេះខ្ញុំកណាសម្បត្តិបានទទួលលិខិតចូលរួមមរណៈទុកពីសមាគមគាំទ្រកិច្ចព្រមព្រៀងទីក្រុងប៉ារីស្ដីពីកម្ពុជានិងមានការអនុញ្ញាតពីព្រះរាជគុណអង្គសុកប្រធានផងដែរបាទក្នុងនាមគណៈកម្មាធិការសមាគមគាំទ្រកិច្ចព្រមព្រៀងទីក្រុងប៉ារីនាថ្ងៃទី23តុលា1969ស្ដីពីកម្ពុជាប្រចាំទ្វីបអឺរ៉ុបដែលមានព្រះរាជគុណអង្គសុកគង់នៅជាប្រធានសូម ចូលរួមរំលែកមរណៈទុក្ខគ្រួសារនៃសពលោកយិនសែនដែលបានទទួលមរណភាពកាលពីថ្ងៃច័ន្ទទី6ខែមិថុនឆ្នាំ2017នៅក្នុងមន្ទីរពេទ្យមួយដែលស្ថិតនៅក្នុងទីក្រុងឌីយ៉ុងប្រទេសបារាំងដោយការវះកាត់បេះដូងលោកយិនសែនបានលាបងប្អូនជនរួមជាតិខ្មែរស្នេហាជាតិដោយមិនមានថ្ងៃវិលត្រឡប់វិញនោះឡើយថែមទាំងបានបន្តទុកកូនប្រុសស្រីចំនួន4នាក់ព្រមទាំងចៅៗទៀតផង លោកយិនសែមមានដើមកំណើតនៅភូមិសំរោងឃុំអំពិលស្រុករំដួលខេត្តស្វាយរៀងលោកយិនសែមកើតនៅថ្ងៃទី12ខែធ្នូឆ្នាំ1939ដែលមានជននាយក78ឆ្នាំលោកយិនសែមដែលជាអតីតគ្រូបង្រៀន
nâng chia ạ tay chạc kàm mà thị bà con tốt khmai rõ nạ xê rư khmai rõ đó đại thất được rõm bình chi ông ca lơ dùn dịch công khnông trí tì chnăm mùi quan phạm buôn rồi chật sấp đó chnăm mùi quan phạm buôn rồi chật sấp bầy nâng khnông chnăm mùi quan phạm buôn rồi chật sấp lục dân sáng trời bán kê kênh bình châu khnông trí mạ kỳ đại thất được rõm phạ và chi bà rõt khmai trời tay chui con trô xâm đạch ơ nô rô đom xê hà nụ đại quân nơi ai chi trông tê càng lúc dân sáng bán xích luôn trên tí khăn ông chú con tốt khmai rõ nạ xê rư khmai rõ đó đại trời bán thật trong bình chi ông ca lơ dù địch cống rư hào thà chi đậm bọn khmai rõ đó lúc nơi khăn ông chân năm mươi con trăm buôn rồi chất sập bầy rút bán xe mạng chất chô bầm ra con tốt xa thiên nạ rõt khmai trong ca đất nôm nây lục dân nạ vào một lần nồn nơi tê lúc lúc dân sáng miên xoan rạ xạ chi an lục dân nây tổ lúc dân sáng bán thích luôn mọc rô nơi bà tích bà rắng khnông chanam mùi poan pram buôn rồi chất tập pram mùi chi mùi thẻ dìa đà miên côn srei bầy nẹ nâng côn trông nẹ lúc dân sáng đà chi ạ tay chạc kà ma thị bà con tốt mai rà nạ xế nâng có chi xạ xây mùi rút đo sầm khan phong đá nơi khnông rộ bọc pra lai phù xác nơi khnông bà tích Campuchia nụ lúc bàn tay tay á áng bằng chạc giá kì bà thà rộ bọc pra lai phù xác cư phân chi trời bàn chạp đàm lãng chắc tăng thì kéo thay đọc rằm bầy mịn nà một quan rằm buồn rồi chật sập nút mong bà lè lúc dân xa em bàn thơ lọc thưa cây phùm phía tam rồi dạ vịt dụ khmai bó vịt dụ Jayavarman tì trầm tí nâng vịt dụ khmai tì phục lộ đòi rôm tên ca và đòi chùm nối chia cân chọc thạ vị ca mua chùm nôn tội tiệt thòng nâng chia tì xe tiệt nút lúc dân xa em bàn tay tay và đòi cầm nứt dự báo tam rồi dạ bà con Facebook chia nhập nhọt tiệt thòng lúc dân sáng bàn tay tay bỏ ạc rạc đầy chi rộp bỏ lại của xa dùn dịch cống nông tự đầy khmá bỏ kênh nâng châm riêng chun bỏ ôn xuân ruộng chiếc khmá nực nông nâng bỏ tích nâng chung vinh bị phục lộp đòi ruộng trang bản đất bà nhờ quán nâng nẹ nha dô bài khmá khlác đài mình bàn dốn mình đấng nâng mình thlọc bàn xoan cắt thàn gàn dô bài nây rộp bỏ lại của xa dùn dịch cống nông tự đầy khmá nâng chiếc đi xe xuyên nốt lúc dân xem bàn tay tay bắt đầu nơi công nứt mà tệ dục bẩn đó là dư vật chân khmai trong non cào ấy trời không sắc xa xa chiêu nông ca xa bay dồn đầy kỳ rộp bọc ra lại cuối sắc nơi nông bà kết cảm vực chìa đại trời bàn chắp và đàm lãng chắp tăng phí cao thay đọc rằm bay mịn nà mùi toàn rằm buồn rồi chật sợp nụ hỏi bán là ớt là ơn nâng cực trông trôi bàn thay tiệt thong nụ đại nông bộ bà hẹp xong cứu chiếc khmai ỏi rút thất phí chân côm nơi rộp bọc đề lịch hàn đại trực bàn cầm phương bằng to rồi hốt và chụp bọn đi hỏi khang sẽ bàn chỉ đại khát lúc dân xem bàn tay trái không chỉ dìm khắc này nông ca tổ tế lịch hết phía thực căn ca giả lại nây ông ca xã hạ trò chi chiếc rứ có phía thực căn rọt tha thị bà nây xã hạ rọt ảm rịch chiếc đàm cực đầy nụ nông ca xong cổ trò chi chiếc khmai ở toàn tê về lì đòi Campuchia trở tay trọc căn nơi xung hô đó rừng mòm nông ca xong cổ trò chi bọt khmai đòi xâm an lờ cách phụm riêng chi trong Paris nghĩa thay mà phải bay tội là một phần phần buồn rồi chào sập mùi đây thì Campuchia nông ca đọc ra dịch bạc dục bài đèn liên rồi dạy về chiên xài sập lại cho nam còn lòng mọc bắn to rồi hốt nông rục bọc bệ rì chìa nà chạc Campuchia đèn liên tạch mùa sọc ngày này bắn to tiệt hãy lý khăn ông niêm cả nạng cà ma thị ca và mạc công quam trô cách phụng phiên thị trong Paris nghĩa ngay mà phê bay tọa là một con trăm bồn rồi cao sập mối đầy kỳ Campuchia và trăm thịp ở rốc xôn trô rùm mô là nạng tục sau đài giang khăn chi tì bóng phót chi mối bóng phá ôn khả máy xe hạ chiếc bất bà khót khăn ông bà tê nâng cao bà tê đòi xa xe dương bán bắt bóng con khả máy chiêm cho khả máy xe hạ chiếc bất bà khót mùi rụt tiết nâng có chia xa xây đo sầm khăn khnông rộp bọc bà lại cuộc xa dôn dịch cống khnông tự đầy khmai nục phòng tiệt cứ lục bật thị cha dân sàn đại khá hán bọc ác rát đầy tì bà vọt xa phất nây rộp bọc bà lại cuộc xa dôn dịch cống nơi Campuchia lục dân sàn mình bàn đi dây ca phía bậc cổ ná rứ trong bạc nơi dô bài bà chia thị thọt ná đại đi dây đầy khmien ca phất nâng ca án ở vọt thay ca nơi dô bài tùy tì chan kẹ rộp bọc bà chia bà rọt khmai khnông nâng cài bà tê tùy tì cách bà rộng priên tì trong Paris đây thì Campuchia dương này phong nụ tiết nẹ prác nụ bồ thả ca bắt bỏng bật thị cha mới rút đàn niên ca dô đăng đây thì bà vọt xa phận nơi Campuchia cứ xa nâng ca rô liê bắt bỏng bà nà lại bà vọt xa đó sống khăn môi đây thì Campuchia phong nụ đài
ដោយសារតែព្រឹត្តិការណ៍យន្តតែមានឧត្តមគតិឆន្ទៈមានអ្នកសិកាជាតិពិតប្រាកដនិងជាសាស្ត្រីដ៏សំខាន់មួយរូបនៃរបបប្រល័យពូជសាសន៍យួនជាតិកុងដែលត្រូវបានចាប់ផ្ដើមឡើងតាំងតែពីក្រោយថ្ងៃ15មីនាឆ្នាំ1949រួចចិត្តសំណុះមកម្លេះដោយគ្រាន់តែនៅក្នុងរូបភាពខុសប្លែកគ្នាប៉ុណ្ណោះហេតុនេះកូនខ្មែរជំនាន់ក្រោយត្រូវត្រងត្រាប់ព្យាយាមសិក្សាស្រាវជ្រាវស្វែងយល់ក្នុងបុព្វហេតុសង្គ្រោះជាតិខ្មែរ ក្នុងនាមគណៈកម្មាធិការសមាគមគ្រប់គ្រងកិច្ចព្រមព្រៀងទីក្រុងប៉ារីសស្ដីពីកម្ពុជាសូមអរគុណទឹកកុសលជូនវិញ្ញាណខន្ធព្រឹទ្ធាចារ្យយិនតែមអញ្ជើញទៅកាន់សុគតិភពនិងងាកក្រោយឲ្យពោការពីនិងខំក្រងកូនខ្មែរស្នេហាជាតិឲ្យបានសម្រេចជោគជ័យគ្រប់ភារកិច្ចក្នុងការសង្គ្រោះជាតិខ្មែរក្នុងពេលឆាប់ៗខាងមុខនេះជាស្ថាពរប្រទេសបារាំងថ្ងៃទី12ខែមិថុនាឆ្នាំ2017សូមអរព្រះគុណ នឹងសូមអរគុណហើយនៅថ្ងៃនេះយើងលើកយកនៅប្រធានបទមួយដែលនិយាយអំពី ការគ្រប់គ្រងឃុំសង្កាត់ថាតើត្រូវធ្វើយ៉ាងដូចម្តេចដើម្បីឲ្យបានល្អជាផលប្រយោជន៍ដល់ប្រជាពលរដ្ឋនៅតាមមូលដ្ឋានដោយសារតែការបោះឆ្នោតជ្រើសរើសក្រុមប្រឹក្សាឃុំសង្កាត់នៅពេលខាងមុខហ្នឹងគឺនៅថ្ងៃទី4ខែមិថុនាឆ្នាំ2017ហ្នឹងគឺបានខិតជាម្ដងបន្តិចម្ដងបន្តិចម្ដងហើយហើយអញ្ចឹងដឹងថាតើអ្នកតាមដានស្ថានការណ៍នយោបាយគាត់មានគំនិតអីខ្លះក្នុងការគ្រប់គ្រងឃុំសង្កាត់ដើម្បីឲ្យមានការអភិវ
miền bay rúp buôn rúp trong khi ông lại sầm lọp sầm rúa cứ mui lục cầm sóc hai pi ổn xử lý mui tiết ổn xuông nhẹ quán đại ổn chỉ cả sẽ có nơi mua than hai miền ở chiếc kia cả sẽ có thờ cả sẽ cầm nơi khai trai vì hiền có quân sự nè vì thế này nơi pi ổn đang bay nơi tụt tài hai chuyện biệt thu tầm lọp បាទអរគុណដោយប្រធានបទដែលបងបានលើកឡើងបាញ់មិញហ្នឹងដោយសារតែការបោះឆ្នោតក្រុមប្រឹក្សាឃុំសង្កាត់ជ្រើសរើសក្រុមប្រឹក្សាឃុំសង្កាត់នឹងគេថាចិត្តមកដល់ទៀតហើយដូច្នេះដើម្បីចង់ដឹងថាតើការគ្រប់គ្រងឃុំសង្កាត់ត្រូវធ្វើយ៉ាងដូចម្តេចព្រោះយើងមានច្បាប់ហើយច្បាប់គ្រប់គ្រងឃុំសង្កាត់ច្បាប់គ្រប់គ្រងភូមិបាលច្បាប់គ្រប់គ្រងថ្នាក់មូលដ្ឋានហ្នឹងមានហើយប៉ុន្តែហាក់ដូចជានៅប្រកាន់គណៈបក និយាយមួយនៅឡើយទេដូចជាមិនចូលក្នុងគ្នាសោះដូច្នេះជាកិច្ចចាប់ផ្ដើមនេះទៅប្អូនសុនីសម្ដងប្អូនសុនីយល់មិនដាច់ចំពោះការគ្រប់គ្រងឃុំសង្កាត់ធ្វើម៉េចដើម្បីបានល្អអរគុណលោកគ្រូតាំងពិតជាដំបូងខ្ញុំសូមជម្រាបសួរបងប្អូនជួបជាតិទាំងអស់ជាទីក្រុមនិងសូមក្រាបថ្លែងបង្គំព្រះទេរានិករៈគ្រប់ព្រះអង្គជាដំបូងខ្ញុំចង់នាំបងប្អូនទាំងអស់គ្នាទៅសិក្សាមើលអំពីឃុំសង្កាត់ การวัดแผนการอภิวัฒน์ชีวิตคุมสังกัดบางยืนทันอภิวัฒน์ไปจะบอกนั่งตาวิญญาณมาจุ่มไปหาไปโชว์มีนรหัสตลอดตามแล้วได้ยืนพินาในคุมสังกัดยืนก็ต้องมีตำนานการของทีมวยก็คือปีจีตไปคุมคุมในขนมคุมคุมมาจุ่มนู้นได้ครบครองในขณะปัจจุบันทำปีจีนั่นคือเคยหาเมียนการหรืออ่าง ខ្មែរយើងណាបពវិឆាងអញ្ចឹងទៅឬអើងសកម្មដូចជាយុវជនដែលចុះទៅសិក្សាឬក្រុមដែរឬប្រិឆាឬប្រិឆួយហ្នឹងគឺគេរើសឲ្យតំណងគេថាយើងបពវិឆាងអីចឹងអាហ្នឹងគឺគាត់អត់មានការសហការចូលរួមក្នុងការការពារប្រិឆើឬក៏នេះគាត់ចាត់ទុកហ្នឹងគឺជាសត្រូវអាហ្នឹងគឺជាចំណុចមួយដែលមើលទៅអត់មានប្រជាធិបតេយ្យហើយវារៀងខ្ទប់ដល់ការអភិវឌ្ឍប្រជាជាតិហើយចំណុចខាងហ្នឹងមួយទៀតខ្ញុំឃើញការអភិវឌ្ឍ การอวดการเงียบเรียงกรมสรรพากรการปรับใช้จำนวนในการปรับสิจุนกรรมเชียนก็มีการซิมิตรีที่มีประมาณได้ตอนนั้นมีการไปดำเนินการในการสร้างแต่คุมสังกัดทางการปรับประชาชนก็ผิดพลาดก็คอนโทรลแต่เราอยู่ในช่วงประจำเทียบการปฏิบัติทางประชาชนจะทำนั่นคือก็จ้องจริงจังบ่าอันนั้นเรื่องที่มวยเรื่องที่ปีจำแนกดังนั้นปัจจัยกระทิคุมคุมคือผมเคยทานในขนมคุมในตุกตรงในการปรับสิจุนผู้สมัยนั้นคุมเหตุการณ์คือตุกตรงในการปรับสิจุนกรรมเชีย ยังเคยเนี่ยในฝากหาดจำแนกดังไม่ได้ท่าจำแนกดังเอาไปซะจำแนกดังคือกอดอัดตอนบ้านสร้างทางหนึ่งโยลงปีภาษาประเทศซึ่งได้กอดมีในความภูมิคุ้มระบบกอดนั่นนะบ่ากอดดังก่อนทางตุนตีคืออาจารย์กอดทางตุนตี
ធ្វើសម្បត្តិកំណើឬរៀបចំបនសន្តិសុខទេប៉ុន្តែកម្ពុជានៅក្នុងឃុំសង្កាត់ហ្នឹងគឺមានទូនទីច្រើនណាស់ក្នុងការចូលរួមរបស់ផ្នែកសេដ្ឋកិច្ចផ្នែកសង្គមមកកិច្ចបាទសន្តិសុខអីជាដើមហ្នឹងសុខាភិបាលជាដើមគឺទូនទីរបស់គាត់គឺច្រើនមែនទែននៅក្នុងឃុំសង្កាត់មួយមានន័យថាឃុំសង្កាត់ហ្នឹងហាក់ដូចជាសភាជាន់ជាតិមួយនៅក្នុងមូលដ្ឋានបាទដែលចូលរួមក្នុងការអភិវឌ្ឍប្រទេសជាតិក៏ប៉ុន្តែនៅពេលឃុំស
ແລະបងខាតហើយទាំងអស់ឃុំសង្កាត់គេរដ្ឋធានីបាទរដ្ឋធានីរដ្ឋធានីចូលដល់ឃុំសង្កាត់គេគឺជួយទាំងអស់បាទចំណែកបច្ចេកទេសវិញក៏យើងឃើញថាមានការខកខាតច្រើនដែរដូចយើងទៅឃុំមួយនៅជិតសាលាព្រៃព្រំបាទឃុំសាលាឃុំដូចខ្ទមអ្នកតាទូចមែនតើហើយសឹងតែគ្មានអីប្រើប្រាស់ជាសាលាឃុំហ្នឹងហើយយើងឃើញក៏ឃើញសាលាឃុំមានថាអំណាចអធិបតីមិនចេះហើយយើងមិនដឹងថាការអភិវឌ្ឍឃុំឃុំហ្នឹងវាទៅយ៉ាងដូចម្តេចទេពី
ពីរដ្ឋាភិបាលនិងនឹងអំណាចកណ្ដាលបាទអំណាចកណ្ដាលនេះគឺផ្ដោតឲ្យទៅក្រមដោយស្រុកឆ្នាក់ស្រុកឆ្នាក់ឃុំបាទក៏ប៉ុន្តែយើងឃើញថាការផ្ដោតគឺមានតែមាត់អំណាចអស់គឺនៅតែលើឆ្នាក់លើដដែលបាទឃុំសង្កាត់គឺគាត់មានអំណាចទេមានចាំថាឃុំសង្កាត់នេះហាក់ដូចជាអ្នកដែលបំរើតែប្រយោជន៍ឲ្យរាជរដ្ឋាភិបាលដដែលនេះគឺអត់មានអំណាចក្នុងការសម្រេចអ្វីទាំងអស់បាទ ចំណុចមួយទៀតហ្នឹងគឺការធ្វើផែនការផែនការអាវត្តភូមិឃុំរបស់គាត់ហ្នឹងគឺគាត់នៅមានកម្រិតដែរដូចជាខ្ញុំឧទាហរណ៍ការដែលខ្ញុំសិក្សានៅក្នុងតំបន់អរ៉ៃនេះឃើញថាមេឃុំតំបន់អរ៉ៃគឺគាត់អត់មានការរៀបចំផែនការក្នុងការអាវត្តភូមិឃុំទេគាត់បែរជាលើកឡើងថាការអាវត្តភូមិឃុំគឺគាត់មានថវិកាគ្រប់គ្រាន់ប៉ុន្តែមានអង្គការមួយចំនួនគេចុះទៅដើម្បីជួយណាបើសិនជាឃុំហ្នឹងគាត់ធ្វើផែនការក្នុងការអាវត្តភូមិឃុំវាមិនខ
ហើយអាកាសខ្វះខាតផែនការអភិវឌ្ឍន៍ភូមិឃុំវាអត់សំខាន់ទេប៉ុន្តែសំខាន់គាត់រើសអើងមានន័យថាម៉េចគាត់រើសអើងអឺអ្នកដែលទៅជួយដូចជាអង្គការជាដើមចាត់ទុកថាជាបរិស្ថានហ្នឹងគឺដូច្នេះហើយវាគ្មានអ្នកផ្ដល់កំណត់នឹងការចូលរួមឬចំផែនការអភិវឌ្ឍន៍ភូមិឃុំទេនេះគឺចំណុចខ្វះខាតទី4ទី5រដ្ឋាភិបាលហ្នឹងមិនបានផ្ដល់អំណាចមានន័យថាផ្ដល់អំណាចលក្ខណៈវិសាមជ្ឈការនិងវិសាមជ្ឈការឲ្យទៅភូមិឃុំទ
bà nâng chứ mà tha có đo tại khâm xa đấy phần đá tam quân tới khung khung bỏ dương vị trán cứ có đặt miền âm nai trong ca tầm bài trong ca và khung khung âm nai ai kê khác âm nai trong ca và mô phun âm nai trong ca cục lông thải ca bọc luôn hay âm nai trong ca tầm bài rất mười chừng luôn nhưng ưu thọ đôi chi nơi bật tê rồi bây giờ đám ca và bọn nằm bon na mùi bây giờ nơi bật tê phí hết nè và ca bọn nơi được bọn là khung nắng ưu thọ là khung nó quạt miền thôn thiên tai mà đông như thế phần thiên tai thòm chết chẳng và sân mà mình cơ môn nào cho ta áp vào thời tầm mình ca ai cả thiết bị bị dìa bọt nâng mấy khung hồng đồng bọn mà hãy phó chẳng lấy sai thì cơ đó là ai bọt nâng không khung nâng chẳng nơi bây giờ mình ca áp vào nà mùi nâng hồng đồng bọn nâng chiên do rai nà mùi cứ bị dìa bọt nâng từ trăm thường ở miền mà mà con đã lấy xong thì ở đây ca áp vào nà mùi nâng không phung khung nà mùi được chiên do rai nà mùi nâng không khung cứ mấy khung còn đập tụ đằng thì con này dùng rai tham phố quật thì nè thì nhé ăn làm ăn giờ đó thì nhé chúng bây giờ nó cũng ở bán phòng dạy thì nhà để bán cứ rót hàng bán rồi có chưa làm phơi phục lùi làm bán nhưng ôi thôi bị cá bông sạch bông là tích khung khung bây giờ rót bạn đấy bạn sẽ đang bây giờ rót làm bán sau bà con này sao là bán rồi cũng rót bây giờ rót không khung phun được tiền mà thế nhé chứ là hôm nay là bao khung nên không sợ mai dưới nó cứ ập sang thật ập miền không biết là thầm là thưa sẽ bật thầm nào thưa ta là cô than ca phi sơn là sắp kê chu như thế mà hai bộ mô bốn cứ bộ mô ban thầm tái lại khả năng kê cho mình chi gầm nào cho ấy cứ ban lôi mà tục cho khung khung còn là ca phất khung khung nó kêu nghiên sức ẩm nái chán như nóng tiết bà xin mô quân bà thầm ông quân sân đi đại bán mới khơi nhầm tì cả ảnh vật bỏ hỏa nhà thâu mình sẽ mặt kết nơi thân nạm mùa thán đòi xa tại nhà thâu mùa thán ở miền cả rừng áo chỉ bởi xếch từ lưu cơ nạp bạc ảnh nái đại là mình prom từ tù dốc nơi tù sân nạ nông lê cho thạp bà nà mùa tiết nên cái thà cả tì ẩm nái những cái thà miền tại bởi mọi miền tại cả đà đi chung này cả tì ẩm nái những cái
mình thật nơi lơ thạ mùi hàn tầm lại chứ thật nơi lơ thạ lơ tôi chắc ôn nếu quan miền miền ấy vật tham thế bọn mới khơi đôi sơn đi chẳng thế rồi mùi còn miền ấy khai nơi khai bờ phía là tạm bọn mới khơi vì cả bị vật khung khung cả lòng máu nó hai chân hai bờ tóc máu dương nên dây pi đầm nọ tai ba tờ thằng ai xong chụp được xong cũng mang ông ôn đằng à khi mà nếu quan thì trong dây bàn hà đường mới phum nè ba mới phum hay đường mới khum hay chụp bài sọc đài là cái miền bảy เมภูมิมนตรีคณะปัจจิชนนะให้ដល់ពេលមេឃុំមន្ត្រីគណៈបសង្គ្រោះជាតិហើយដល់ពេលចវាយស្រុកបាយជាមន្ត្រីគណៈបសុជនវិញអញ្ចឹងយើងមើលថាមេភូមិមេឃុំគណៈបសង្គ្រោះជាតិស្នើឲ្យមេភូមិនៅមូលដ្ឋានហ្នឹងស្នើឲ្យថាឡើយចង់បានផ្លូវឬមួយក៏ចង់បានការអភិវឌ្ឍអីឲ្យសរសេរសុំមកហើយដល់ពេលមេភូមិហ្នឹងគេថាមិនមែនគណៈបក អញផងនិយាយចឹងណាយើងមិនបាច់ធ្វើទេណាហ្នឹងហើយមិនបាច់ធ្វើទេមិនបាច់មិនធ្វើអីទាំងអស់មិនមិនតម្រូវការវិជាបរិញ្ញាបត្រខាងហើយចង់បានផ្លូវឬមួយចង់បានការអភិវឌ្ឍបែបណាអញ្ចឹងណាគឺមួយក៏ចង់បានការពីថាគុំអីផ្សេងៗគឺអត់គាត់ធ្វើឲ្យទេគាត់តែតើតាប៉ាអញអញ្ចឹងគាត់អញ្ចឹងអ្នកនយោបាយសពថ្ងៃនៅរើសប៉ាគ្នាទៅវិញទៅមកស្នើចង់និយាយទៅអ្នកស្នើពីលើហ្នឹងក្នុងខ្សែបណ្ដាញប៉ាគាត់ តោះតែបណ្ដាញបាក់គាត់បាក់គាត់ធ្វើឲ្យអានឹងអានឹងគឺបញ្ហាដែលយើងមើលថានៅស្រុកកូលីនឃុំស៊ីយ៉ង់ភូមិព្រៃវែងដូចកន្លែងខ្ញុំទៅធ្វើកសិកម្មអញ្ចឹងមេឃុំដើរទៅផ្ទះវិជាបរិវត្តតាមមូលដ្ឋានហើយចង់ស្នើឲ្យស្នើត្រង់មេភូមិឲ្យមេភូមិធ្វើសបាយការឡើងតែគាត់តែគាត់ស្នើរុញមកលើទៀតមើលអាខាងក្រុមមិនធ្វើឲ្យដល់ពេលគាត់ដាច់ចិត្តគាត់ធ្វើឃុំគាត់គាត់រុញឲ្យតែសបាយស្រុកសបាយស្រុកគេថាអត់
បើកណាធ្វើទៅខ្លាចកណបៈនៅក្នុងរដ្ឋអំណាចហ្នឹងតែមានភាពប្រយោជន៍គេអះអាងថាអញ្ចឹងឯងតរបៈគេធ្វើបានគេវាប្រមអញ្ចឹងឯងបាទអាហ្នឹងបានគេយល់ប្រមហើយចំណុចមួយទៀតដែលបើអារឿងមួយទៀតដែលខុសក្នុងផ្ទុយនឹងច្បាប់គេចូលចិត្តធ្វើដូចថាមានក្រុមហ៊ុនចុះមកអញ្ចឹងទៅណាចែកភាគរយអញ្ចឹងតែកាត់ទៅណាមិនបាច់ចាំមានអាជ្ញាប័ណ្ណទេ นั่นไงบ้านกุมชุบบ้านกงชงเนี่ยเนี่ยแต่ตรงตรงมีสมัยตะลางดอยสบายไผ่ละตรงมีสบายตรงก็บ้านน่ะนะแต่ตรงก็บ้านน่ะใจภิรอยគ្នាสบายตรงประมาณจังเตมีภูมิประมาณนี่เด้อគេอาจฉลองกัดคมเด้บ่คมคณะปราบประชาอาจฉลองกันหม่องแต่บ่ มีภูมิหาประชุมมาถ้าឥឡូវយើងមិនបើយើងមិនលក់ឲ្យគេកាប់ដែរណាអានោះមិនអញ្ចឹងទេណាមិនក្នុងនាមយើងជាមេភូមិមិនមែនឲ្យជាបរតរួមគ្នាដើម្បីការពារហ្នឹងឲ្យជួយយោបល់ការពារប្រិយសហគមន៍ឬមួយក៏ការពារតំបន់ភូមិឃុំខ្លួនឯងហ្នឹងអត់គិតទេបែរជាថាបើសិនតែយើងមិនលក់ឲ្យគេក៏គេកាប់ដែរអញ្ចឹងមានតែលក់ឲ្យគេថ្មងទៅឃើញទេអញ្ចឹងមកគេកាប់រត់ថ្ងៃនេះគេធ្វើរត់ថ្ងៃហើយមេភូមិមេឃុំហ្នឹង បើបើថាឥឡូវដឹងថាអ្នកណាគណៈបពប្រឆាំងគឺអត់ជ័យរមហ្មងនិយាយថាអត់ជ័យរមហ្នឹងធ្វើអីក៏មិនធ្វើឲ្យអានឹងជាងយើងហើយចឹងការអបវត្តភូមិឃុំមិនមានបើសិនជាមានភូមិមានឃុំច្បាយស្រុកមិនថាការគ្នាងសុទ្ធតែបានតបាយការណាមកដល់ថ្នាក់ជាតិទៅហើយបើអត់មានតបាយការមកដល់ថ្នាក់ជាតិសុទ្ធតែការអបវត្តភូមិឃុំមានអត់មានទេហើយផ្នែកសុខាភិបាលក៏គ្មានប្រព័ន្ធទរាសាស្ត្រផ្លូវថ្នល់ក៏គ្មានអីក៏គ្មាន ទីសាកសិកម្មក៏គ្មានដោយសារប្រព័ន្ធទាំងអស់ហ្នឹងដោយសារមិនចេះធ្វើការជាមួយគ្នាបាទបាទសូមអរគុណខ្ញុំសូមបន្ថែមតិចថាមេការចាស់ឬមេឃុំហ្នឹងបញ្ហាដែលប្រជុំក្នុងឃុំឃុំមានចំណុចមួយទៀតដែលសំខាន់មែនទែនគឺការបែងចែកប្រយោជន៍បៈនិងប្រយោជន៍រំយកដាច់ឆ្លាស់ពីគ្នាតើដែលខ្ញុំសួរមេឃុំភិជ្រានដែលគាត់ធ្វើការគឺគាត់ឲ្យតម្លៃធំបំផុតឬបៈបាទប្រយោជន៍បៈទី1ទី2បានប្រយោជន៍រត់អញ្ចឹងគាត់ថា
ខ្ញុំសូមឲ្យបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋធ្វើការពិចារណាតាមមែនទែនពីព្រោះក្រមតាគុំនេះហើយគឺជាអ្នកដែលជឿរើសក្រមតាស្រុកបាទជឿរើសក្រមតាខេត្តបាទបន្ទាប់មកទៀតទៅជឿរើសប្រឹក្សាភិបាលអញ្ចឹងបើសិនបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋជឿរើសក្រមតាឃុំដែលគិតតាពីប្រយោជន៍ប៉ះអត់គិតពីរដ្ឋអញ្ចឹងគេនឹងជឿរើសច្បាយសុខដែលគិតពីប៉ះច្បាយសុខដែលគិតពីច្បាយខេត្តដែលគិតពីប៉ះហ្នឹងក្រមតាប្រឹក្សាសំទោសប្រឹក្សាភ
bạn chứ, sầm khai một phát ca chơi rơ mê khung sừng cát, tay để rơ rơ mê khung sừng cát nát tay cất pi bảy đó rót mồn, và tọt móc chạm cất pi bạc, phủ sọc ngay nhỉ, mê khung bị chơi cứ cất tạm pi bạc, chỉ chơi đại cất pi rót, chứ nạp pi đại cái số sân thật ba qua bạc, và thấy sọc ngay nhưng đang thấy thằng ca cục rong là bao cái nặng bạc gì chơi bài chỉ bao nhiêu cân thằng pi chơi có o, vậy vậy chị cho anh chịu o nó cứ đời xa tại riêng cất pi bạc, chỉ riêng cất pi rót, bởi riêng cất pi rót. À vậy với viên ai để xa bàn thì chốn bị chỉ cả đình chè phải chốn mấy khung mấy mình đang cho kháng phải chỉ bọt phần đầu pe cất âm pi pát đình lại na còn mấy khung trôi chúng mới rót đình phải chỉ chốn lại chỉ ngóp tại phải chỉ chốn nông nền mà đâu và sau một tôi chuẩn bị mua chiếc để mấy cho bài sọc này đã nông trong cho chương ai cho bài trong cho chương nơi lại cho bài sọc ba năm nay là hốt tìm mũi cho tại chết luôn luôn đây rót do tận luôn đầm bấy do thạm cá cho tập nông bạc nè anh nắng cái khúc khát khné nè cái chai khịt rồi khné chỉ mới xuyên chỉ mới anh nè cái phơi chẳng tới cái mình mai chăm sóng cắt cho vài khát vài để cái phơi luộc thì mới sụp lên nắng sai và đào gì nắng thì vô khné ở hai mình mai chăm sóng cắt để có là không muối là không nắng miền không bạc chỉ một tuần còn miền bắc lực lang hay miền cầm bạc xa sọc cầm bạc xa khát ấy chẳng lái phải chung khné còn bậc xa rít chân đi khai trọng á, dừng miền đó nè. Và dừng miền bán trọng cắt, khẳng trọng bậc xa năng tiếp ôn mươi sân kết mươi. Dì ruộng tới bờ sân cái kia lụa đầy đó kì mình ai khẳng cái nạp bạc bạc trang đừng mà. Thì ai đừng mà. Thì ai đừng đặt như kia bạc trông đặt như kia lụa nạp bạc kì bà. Lụa ngắt ngắt. Lụa ngắt ngắt thì món khơ phong ai lụa ngắt ngắt em đó. Mình chạy tầm bì cho vai trốc rùi. Mình chân mà, cứ ắt mình xong không mới đi. Vừa ta xong không cái nạp bạc bạc trang, cái nạp bạc bạc trang ắt bờm áo ấy. Vừa nó dễ bỏ rốt. Mình chân cái này. Những cái thuê đánh chắc, cái thuê chân cái này. Vô lùi cho rốt chân cái. Ai bờ rừng bay âm mình. Rừng bay âm chứng. À bây đài chung thông thông mình hiện chạp thế. Cô dùn ít chạp thì tui chút chạp này. Vừa chung thông thông bị bằng áo ấy. Tôi việc mình thường này tôi việc khuyên. Nhi cái đó là khuyên thông thông bị bằng áo ấy. Và màn thiệt rồi, và màn thiệt rồi chăng chăng mình này thật kì mình chạp về chạp thức ăn đáy nó bị đau lùi mụn bà, đáy đau lùi mụn vì đó đáy nè, bà bịt khóc á bà đầm phê phô ruột thầm đá vì ở mình lối chứ chạp tức là đó đáy phô ruột mụn chạp chạp chuộc bà, đầm phê mụn thông thống đó đáy mụn chăng thấy nhóm xu ở hai mê phê âm về ấy nó xu còn nó làm mùi hạt ấy bàn là phù khuyên nhóm khuyên dị đục phần phần ở đây mình chạp chạp ấy bờ kì bòn lùi hỏi ơi ai bố ai mình trăng rò lôi nằm bay mầm ra phát tôi nói ban cho đầm này phê âm ấy ạc bá đấy ôn thầm mày ní thầm mày đã chố bơ mình ra phát thế cứ mình ai cho ba nè cứ trời đua này mà đồng nên nó chia sửng đây rồi bằng mình trầy ba mình trầy ba đại phạm xoay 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 ba nó chi rụng trọng lên còn dô lôi nhanh tay còn tất sâu mê qua đầm bay ban cho chương dô lôi bì bì bọt nâng ba còn chìa mình ban cho chương thế có ạc ở bàn lùi cầm lấy cái cứ bàn đặt lại hai hộp mình cùng bà là anh sẽ khai thác phục vụ lùi chia bà con bà nó tao bị phu máu đang bị phu máu ở con địa quan ở con dân bản lực lang của pika mưa khơi là bà con và thay một tiết chỉ được xây bà con cả sài gòn đang khơi tổ hợp này tại mà đó đôi chân này tay lục sọc mưa khơi mía đấy pì nhẹ bà con pì nhẹ đang bàn lực lang phá hai kia chứ thế trong những ca rồi anh cần áp dụng bài hay tục ao bị chia bớt những tài tàu tục ao phun khung những cái những mình áp dụng vào đời xa đời khai áp một hàng thiện nhân bị chia bay thiệp pi đôi chân ta ôn mưa khơi những mạch những buộc cả đầm nắp dài những thà ta trời chơi những mạch cục cong những mạch ở biển miền cả ăn vật ở miền bắc thiệp luôn bà bây giờ mưa quan nhá bà đi thà tăng vị thân nặng cầu đo thân nặng cùng pù lơ bắt ao đầm lại lời ca của hùng chúc bà về miền này tha group kịch ca thằng ó để sắp ôn xử đi sắp ôn nghệ phun về tới vì tôi đang xài vận bao nhiêu bọc bạc tôi ta mà quay để chia phải giao nhiều bọc một cột nặng lớn nhưng mơ ta bạn dễ đòi khốn với những mơ rừng thay chịu gì họ chúng ta dù rồi anh thấy quạt thả chụp bạc nên quạt nẹt sna và quạt nẹt sna bán quạt sna lục cho cả bạn đấy miền này tha group ở rướng bà quạt vô thay vì ăn miên phải giáo sẽ mẹ quạt hái cứ quạt sna lục chào lại bà này thà cô đang để cá phơi cho ba bờ bọc quạt cứ bầm rá phải giáo bọc cột quạt mình men bầm rá phải giáo chiết nông cô đào phải chiết thật bật tay vô phải đi cắm chiết để phơi ở cái chiết nắng
miền đầm nái cướp cướp đòi bắp cướp cướp đòi bắt chiết đại miền sài tiếp cướp cướp này hay bắt ta sẽ đáp ôn sunni hay ôn niệm phật như hay kiếm chốt tới cả lại xem tiếng cứ việc đôi khi nưng ban này tha chạ ron yun đặc ca bạn nưng á vía chở lâm chở bal chỉ mui nông pro quan sa thiên nạ rộp rộp dương mớ vậy đại dương cọt sầm quan mờn chả thì mới dừng bơ lòng pi bánh hà chả ra chó và dừng bơ lòng mềm tên bần đời tam phùm khung ấy bình sâu miên bánh hà bảo mán ấy bần đời bởi dừng bơ lòng nông tì cỗng miên bánh hà chả ra mềm tên ấy thamay thamay nê rương sọ hào ná chả ra chó dừng ấy bây giờ kể rô bù là hát ấy đấy thông chương kế cứ cương sổ văn bù là hát cứ cương sổ văn tìm đó thấy bù là hết tập tập bao riêng thành than khâu hay bờ dương này dương ông pi riêng ông nắng vui chơi ca tụt tua khoe trâu thổ má rồi bò ra thà bị bà trăng nè bảo vệ đại sa bù là hết cương sự vắng mấy cục cương sự vắng nó sụp khăm ai thâu mấy mà ke mà thấy buồn cục bóng lấy đập là buồn mến nhà này có tính thật than đấy rây rui kia ta mình đẹp thì ăn bò mà mến tính thật vò bình nè thấy là lỡ khi ông sao chiêu mới cương sự vắng sụp khăm ai á miên rồi hô tụt đó là chè miên rồi hô tụt đó là cái hát đó quan rock đó đó chương mà quan mục á chẳng bị dưa chẳng sai đó cho mình chẳng chưa vẫn đang đi chỉ ca ăn rồi bọn này chấm nĩ nhá hay cầm hôn sa bia mùi đại bản lần ở sọc mái miền cầm hôn khắc thật chấm nên được không nông bị nam chiêu pi rồi liền được là ó thấy nhá từ trên này mạnh à vậy đây rồi thà bị bảo thử hay riêng ăn những riêng không sự cắt đằng con trái ẩm nai cho bác không sự cắt đây cái ao nó bị chịu ẩm nai cho anh đây chiều bọc quan này tung mơ là o mơ lắm mình men chiều hôm nay để bật bạc cát vì bước quát mình miên sức trong cá tụt cát mình ao giờ à cương sầu văng nâng cái phần lật nó sọc mai cái rosi sọc mai mấy bật tắt quát ai đỏ thẻ đỏ nó dụ bỏ đỏ cũng nứt thả nó bị cuột nặng sờ đỏ là bật tay chia sờ đỏ bò rón á phần trái mình đang sẽ quát hiền đỏ dụ bỏ rồi ọt ta mới gặp hiền này thấy nhé chúng nó chỉ mười chúng nó chỉ pi và đỏ dụ bỏ tiết đôi giờ nhầm chọt chuột mày khùng khát chùa bà lý khác có thắc đo là mấy bà đo cái tha nè anh bà đo dụng bà tràn tế chọn nơi ở đá rồi cò còn là chọn bà đo dụng bà ở trong chư các bà thái rồi chọn nơi càn tù này tì giờ này thế nhé anh bà này cái ớt của rút ấy cái ớt của rút nặng cao mẹ chúng nói mùi tiết để dân chọn này dây ông pi rương nó chạy tôn là rương khung rương cạn rương cường nhiên rương cường nhiên nâng dân bường chè hay là nó sắp chỉ rưng ai cướp con ai thuê ban xóa nè tại dân cả hạ ca chỉ mới không dừng cắt hay không dừng cắt nó miên tu nhiệt đi chậm bàn há nè bắt đầu bà này đọc ra chậm bàn há nè và sau bây giờ miên đo lòng này bật và cắt ta bật lòng này để bàn đo vui từ hai nó đi xong là mồm này hay sao mẹ quạt thuê ca còn thế ở đây đôi ôn xử lý gì đôi ôn địa phương gì những vị chạm đáp bị sai bàn này sẵn lời á họ rương cường nhiên là lâu đích xem thuật cho tư ủ đo miên chây và tiên miên chây cả bò đấy nè rương cường nhiên là rõ hô tự đo lụa với cỏ cọp chân là tam tố hay rương ơn ơn rương không được cắt đăng bởi có đăng không được cắt đăng tầng ơ một trái không mê không đăng tầng ơ và đã đến bê đại khi xua thả hết ế bàn mình chạm vị thiên là cá và đang ai chạm vị thiên là cá bàn đã còn ai miên sở mặt ở kênh trong cá tụng cắt bán nó không được cắt bậc rưỡi môi quạt đo dự bao tập nạ lứa con đấy có thay chắp vị thi là cà mây và ly mà nẹ còn gì anh chơi con thì chắp nhẹ chai chai cường nhiên mà nẹ chắp được đó bông và ly nấu đo miên chế á vô nhẹ chai chai cường nhiên được đo bông và ly mà phết chân màu vĩnh mà đang rương ấy chân màu vĩnh chụp ôn bụng nẹ chạm vào con trà phía đây là phía đây con trà đấy nè ấy nhớ chắp lực cao mơ bụng mơ muộn ăn thòm miền này làm mấy vì tôi chỉ nhận trai trai kêu riêng miền ở thì bôi từ lớn bồi sừng cát từ lớn khung sừng cát từ tiền tôi chứ nhé anh nói về chiếc pa nhà há hay pa nhà há nó cua được khung sừng cát miền sầm mặt được cận khung cá đọt sải tỏa phong khung cá bình chun bồi miền được phong vẫn đang bảo quan ẩm nai được bao nhiêu vì mình ao tầm lại được cá cột cho bạc đó vì mới tới vì hạ đôi chỉ ao tầm lại trai từ lớn trai bẩn đáng tạ phụ chấm nói mới tiếp khi trong này gì ông pi
ສັນຕິສຸກຈັ່ງໃດວິຈັດຕອງດັ່ງນັ້ນສັນຕິສຸກສັງຄົມຈັ່ງໃດພູມຄົມສະຫວັດທະພຽບພູມຄົມສະຫວັດທະພຽບຈັ່ງໃດອາພູມຄົມສະຫວັດທະພຽບຈັ່ງໃດຂ້ອຍມັນຈ້ອງຍືດເລື່ອງມົນເດປານນັ້ນສະຫວັດທະພຽບຍືດເລື່ອງມົນນັ້ນບໍ່ໄດ້ເດພູມຄົມສະຫວັດທະພຽບຍັງກຶດເມືອຍຈ້ະປີມົນມີອັດມີພູມຄົມສະຫວັດທະພຽບໂດຍຈະກ້ອນບາປໍລະວັດກັນຍັງຍາຕໍ່ໄປລະມີອາພູມຄົມສະຫວັດມ
ແລະກອງອາສາສະໝັກເຫັນກອງອາສາສະໝັກຂອງគេຫຼືກໍເຫັນລາວ່າຊ្លອບພູມຊ្លອບຄົມຂອງគេນັ້ນກອງຊ្លອບກອງຊ្លອບນັ້ນແລະຊ្លອບຂອງគេແມ່ນຄືຮູບພຽບນັ້ນຮູບພຽບຊ្លອບແມ່ນຮູບພຽບແລະສາສັດສິດສົກເດຊ្លອບຢ່າງໃດດັ່ງຖ້າພະຍາກອົນສຸນີນັ້ນອັດຄວມໂຕគេກໍຊມຸດຕົກຍຸບຫຼັງຍົກລົງຖ້າຈະເອົາເລງເຫັນແຈ້ຈະເອົາຕະຫຼາຍເລງປານນີ້ເດມັນພວກນີ້ຕ້ອງອ້ອນນັ້
lâu vì bà nhà ạ xong thì sốc không khôn khôn bớt dưỡng nhà mấy dê tôi phải giác cho mấy ớt vơ như chứ vì tôi chỉ đai quạt chung này anh ấy chôn bạn này anh chôn bạn này cô xa đi lưng à cô xa đi à tỉnh bàn cô xa nó mình tự ấy tì vì tôi chỉ rương chân á tôi chỉ đây giang mấy vì tôi chỉ bà nhà hà cục lưng vì tôi chỉ vô vô là ca bác vô là ca này ca trong xe hộ bọc bác tôi lục lòng chỉ môi nâng ở với đại dương mới khởi chuyện đại thạch chia rồi tập ba sa thiên nã rồi mà không sự cắt tụi mình thế nhé prarup hiệp không sự cắt dùng từ bầm rải bạc anh ấy dùng khởi soạn thì sọc mình tên tôi cứ tha mình bên chia soạn thì sọc khum khum số bát thần thiệp ấy thế vì tôi chỉ còn chlop đại thừa ơi nhẹ phum luôn đâu không không nắng miền cà phê bờ rậm tụi mình nhé bà này tham mấy dân là ca tạo việc phô chiên ở với đại chia chấp ba tình loa bờ bao rồi nó chậm đôi chim chậm đôi mũi tiếc khi ông đi dây ông pi cho ông nhiều pi rương rương sốc hà bị bà rương sốc bị phết xa thì là nại chẳng cho rương sốc bắt tập phết theo là sốc bắt tập phết cùng đôi chia rương chặt chủ ri cỗ ma cổng pri sợi này mai nó khôm khôm á quá tổ bá nè bên trên tôi quả biết chậm đôi lấy quá tổ bá nè có thể dừng mờ kìa dừng mờ tha vô là ca rồi bao rót miên chuồi đài miên tam rồi dễ cả cả bát cả hòm cả bụi chi anh chân tơm được thoa hay vô là ca rồi bao rót miên cả xuông miên anh chân tơ chuồi đài vẫn là chuồi ăn chấm miên mình đang tha ta nặng lờ nắng mình đang rất coi rằng mất chuồi ăn chấm ấy với tôi chỉ phun khung nắng ăn ăn là quát nữa với đây chỉ phải mặt cái bọc luôn á xem áp từ strong ở chấm thắng nè krusa nâng chắc chủ riêng men trâu chui quạt men nè hãy phun khum nâng từ tiên khum chia sẻ khum nâng trâu miên thạ bị ca miên lưỡi cạ khuôn ai cũng làm mồm nữa nè tịch chui tê bằng cách ai chui ba để ai chui gì vì ở trong mục bạc vì ở trong sai mà nói bạc nè nó nghe ba nhà hai người đâu trong nó ba nhà hai trào nữa hãy à cả ở đây ông nó bị ca miên trào với lô hốt đó đó mấy lô hốt đó lo nhưng mà mình pi nè nó có bông chân năng nhưng bà học Facebook rồi mơ tới sợ thật này ớt miên là bốc mà đái nơi chùa muối dưới cha xù lý bị ca ta tiết hay quật đà cầm bảo cầm bảo lũa mơ tới vừa nhóm nhóm đực lươn nó nhóm ca cầm xua là rõm tích đá cầm bảo lũa chân tớ thân ông mùi thái ban bà hai chìa không có mà cả lỗ chân tớ vì nhạc bỏ phổ hay xua tớ bà hay xua tớ tha chốt bàn mà hô cái gì nè có tháng muốn bờ chẳng thôi hay sầm máy đi á sầm máy đây sầm đại có tháo mình ao ấy bò ra na ngoạp đời xa ọt bãi đấy mình ngoạp thế vấn đề mấy về ru chỗ ru hạt miền ấy hốp rồi rú chứ sao làm anh miền nọ đại bài nè là sao đại gia chư bà mình ọt đại gia chư người ta vô ọt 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 miền là chỉ là hà tro tung cục rồi anh nhé về ru chỗ mà hay ru chỗ mấy miền là chỉ vượt ru rồi chẳng biết mấy cầm lăng khăn máy nó bị ạ tôi bốc rùi chê mấy bạn tôi bốc mình rùi hãy cho bà hô bình cục phong nó miên ấy tôi đã sắc ra bà hãy chui mình ba này bằng nâng có thà bị ba chui mình ba này mấy cầm đá tôi thích hồ mát một phần viên rồi chui mình ba này mấy rưu môi còn lăng thả nạ lăng kể đi tay chỉ nhạc thông miên vi la sổ đốc sổ đó mấy nhạc trò này là trò vừa là hềm lãm hãy còn thả ạ miên á
và tha nhẹ na và cái khi ông đặt đại đào mờ với tình yêu chứ nó cứ thiệt cúc cả lại tớ cúc cả lại mà miết tớ cúc khủng anh ấy chụp lại đặt khi ông mờ nè họ cha chủ đi con chồng anh ấy chụp lại khi ông miết chụp lại chia ra thì ui họ thà riêng đại thi riêng đại thi đôi phố miền lực lại khá hay nè riêng đại thi dân tớ ba nhà hát đại thi qua thứ hai chẳng mấy cái tam cho ba vị thà ao ý cái cả phơi vị vị mai chia cả rồi khum khum á khum khum rồi hô tới đâu cái thà chết sớm tiệt tam cho ba vị thà rằng khum khum nên cứ chìm buồn trai nó cô ba giúp đỡ hóa hay nên chỉ chụp nuôi tổ lá cá nông ba nhà hát trồng đàn khum khum sừng cát ở bắc luôn nè khum khum sông tô hở sừng cát khum sừng cát là khum sừng cát nên cứ chìm buồn trai nó cô ba giúp đỡ hóa nâng chưa chụp nuôi tổ lạc cá nấu nồng trùng đàn không sự cặp này anh sẽ bắt á có là lời chụp mơ muốn trai dụt để thoa dạng mấy hay chưa chụp nuôi tổ lạc cá dạng mấy chụp nuôi tổ lạc cá men nè bà đẹp thông nà tới cho bạn đây mà lô nắng cho hà riêng là hêm là ham mấy cái đó thì thôi chưa chụp nuôi tổ lạc cá chụp mẹ vô đây nắng cào đẹp thông nắng thịt trở ở nó dừng mà thật là ó cứ trở ra hay đi dùng là em là hàm chẳng vì tôi chỉ phun khung nên cái ta chỉ ôp vào con này bật thắt trả hai cái hạt tôi chỉ bình chun phun khung nữa khung sừng cát nữa khung sừng cát lại tiền miên nữa kia kề nữa vì tôi chỉ hai khoa post tang bật thắt trả trò chỉ bắp bẩm rong sừng áp phụ cái thua với bài tám chẳng nè thông thua với bài tám chẳng thôi nhé ớt ba chui nữa với đại chia riêng đại chia riêng sầu ca đây nhưng mới là riêng dương mới là riêng tiền, vừa nói về riêng phun khung, về riêng là phun khung này, ót từ, vừa về riêng khung nữa, về riêng chấm mất đây nó khung mà, là riêng, phun, xử lý, thầy phun niệm phun đang ngay, lọp luôn nó sai, lọp luôn nó, thầy phun niệm phun là nó cả thì co bình sơn tiền liền, đấy chứ mày đăng, nhất đăng cướp kia, là riêng mày. Thì cho nó có nè. Ở phút mà đáy rồi tự thầy. Thôi ca đâm bây giờ lùi một xong bụng nó là kê. Ồ, nè khác chỉ cạc sĩ cò. Cạc sĩ cò, cây cò mẹn tên. Cây cò thôi sai mình ban lụ tớ. Mình lụ tớ ban trên nánh nha. Lụ tớ cũng áo cho mình ban thôi đàm tiết của bán ấy. Chứ nhóm dây lưng, tích tiệt nhóm tròn dây lưng, mình tích tiệt. Với tờ nia mẹn tên. Với tờ nia, tôi sẽ côn qua tờ riêng với tờ nia nà. Dương thuốc trong cà cao với tình yêu nâng cư dựng đăng lương nâng cho bà nâng. Vẫn ta dựng mơ từ vinh. Dựng mơ dân là ca rồi bọc là thả phị bà. Phị cửa xuông đâu, tăng phị cửa xuông ốc rung, tăng phị cửa xuông sông cung mà kịch cái đây tăng phị cả các bạn có hôn Campuchia cái đấy. Chẳng đơn dây từ đá mà đang thả phụ quạt lăng bầm rạch ná đi. Vẫn ta trâu trò chùm nuôi từ ôi khmênh khmênh chỉ thả phị ca, chỉ ca sắc xa, xong bởi đẹp sắc xa. Ai phải khai cướp ba gia thì đã khmê nhưng á, cứ ăn trăm khmê để ăn mềm tên á, rồi hốt đau khmê khá, trong ba năm kiếp cây cọ bạc luôn, bỏ bong xà lá chào, thấy nhé? Thị trời, anh đang riêng khôn khôn á, hay mình đang khôn đang từ sau chung mua hiền mấy nhé, khôn luôn ai sau chung mua đang là ná cơ rồi, ăn đang thạc luôn, cả lái nam ăn mềm tên, cả lái nam là hết mà hả, thấy giờ đâu với những đắng. Dựng đang nhiên cho xa chứa nhưng mà đang chung mấy con nhà nào phùm khùng. Hay sao là nhà nào khùng nữa, tiếc là mày khùng nữa. Cứ mà xa khùng sao nhà nào khùng nâng đá, nên mau bị nạ. Hay mày phùm nó phùm nâng đá. Đang đang ồ. Xong đã đang tha. Mà mày phùm ấy nhá nè. Xong đã đang tha. Cua xa nạ ấy. Cua xa nạ bàm hộp ấy hộp tiếc nữa. Bật nâng. Bắt đầm bên mềm tên. Ca nghĩa rồi bầm ra thằng cung mềm tên. Mấy con còn đang. Hà nâng mấy. Yunaka bắt nó về lom lô với krum krum sắp bài giang ai yung mơ rừng trán nó giữ rừng lạc cả cam yung sao mình tên vì hạ đôi chia kê ăn cùng rừng á mà nơi vì sắp bài cục liền dùng với những thuộc hơi những thuộc mơ sắp thấu trán á kê tha ăn lạc cả cam nó kê thua bán trầm trâu á thua mấy kê ai nhạc là mình chả xoay chân tư tử riêng hay không nâng cư miên tu để tí thống à mà nó không dương bàn thôi chẳng ấy thì ọt bà riêng ấy bảo vô vui chế tao vì tao cả đạn bạc bà chẳng vì tao chỉnh chẳng á nè ọt cái thác tuôn này tì khuôn ai nhé chị nhạc bòm ra phô rồi à vậy đại quát mình vô làm bì chất bạp á cả nà chóp chị krom bạc xa không xung cắt bài hai ấy á quát ọt vô lắm
không biết tra đôi chưa biết tra thì đọc phẩm muốn đây em bị cả chương được công tác không cắt cả nó chốt thì mà chắc công tác không cắt đấy cứ liên lên đi bà hai mẹ bà tiết tê cứ ruộn bà ra ruộn bà ra riêng riêng nâng mua được hà nâng ta có ạc dù hay ăn ai tầm lại là cái gặp cho bạn khi em nâng sinh khai nằm bây cùng hỏi bọn đồng bây phá ôn phá ôn đó là chạy lấy khó chả anh tiên á dương dưới ông bia rương xe được cạnh chẳng thôi à lấy xe bị nâng dùng cho nghề đến cả sự cảm mừng cả sự cảm chè dương mơ phía cây cỏ nó phùm khôn mẹn khôn lên mặt đăng tê hả khôn ông khôn khôn nâng cả lại nha sâu về ngộp ở hơi khai nè hay có mẹn mặt đăng tê hả khôn ông khôn khôn nâng á cả lại như miên lô này xa có mẹn mặt đăng tê hả nâu khôn ông khôn khôn á cả lại như miên prey chơ quạt mẹ mình đang đấy quạt đang chụp ba chiếc dương dân nhẹ này dưới nó thở tiếc như vậy tao nó bảo quạt mình dưới còn dưới chụp ba chiếc dương thở tiếc cái quạt mẹ mình đang đấy thả nơi không đồng bọn đang miên xạ cả đàn được bốn cây ai quạt mẹ mình đang đấy quạt đang vẫn đang dương mới cả sự cảm sao ngoạp ngoạp chứ đồng bọn phát ra cà xí á sao cà xí á những xu á từ xu này không hết chứ xu nè nè phải là sao cả sự co lại quạt phơi sài nó cái chưa cà xì nhưng khả nhà thô kê gặp mơ mơ cái ọt ai bơ ấy thế hả nâng dân khuôn ai khơi nhé thay chúng nói vui thiệt à nhà thô ọt vô chất túc đặc đầm đầu cứ bỏ quan thì để xa ọt miền thù tê à đó phùm khúc ọt miền lạc thiệt phơi cho phùm khúc ọt miền lạc thiệt phơi bọn ta phùm khúc nâng khúc nâng á miền lạc thiệt khăn ông cá sao bạp màu bạp mà lơ màu bạp mà sọc màu bạp mà khai màu bạp mà cửa xuông màu xuông bẹp con nâng cái cao nâng thế cho mấy cậu bẩn đảo ấy à à sờ nông việt nông ngoại sao ọt tận từ tiên à nông việt ấy là tập phong cái nhá rất cho phun không ai rất cho phun ai rất cho không ai trong miền cà phê sông cát là lục sọc thị miền cà phê bờ rồng đã chặt trồng nương bùa rọt thu chấm nã trồng nương nhom bàn từ cái lại vừa passport cái lại passport này thì còn không pin phun bùa rọt chả nã chỉ biết thế nhận được pin cầm lăng nương cứ thả một ngày ngày cho rộp rồi cho rộp quan nè, xem rộp thôi mà bỏ tới nè, hay trên cái cây nè, hay khi mà khơi mà miền nhật nè, đại thôi mà bỏ nè cái lạnh, miền miền nhật cái lạnh lùi những cái tham miền nhật đôi chiều cái lạnh mà bỏ cái lạnh thôi phá lệ mà tàu phá lệ lan mình đi về đấy nè, cái tàu cái lạnh lùi cả nè, cái tham miền nhật hói, xem đây bộ mình tray thôi cái càng nè, cái tham đôi cầm co tới nè, ở lùi có miền tập này nó mới có sờ lót do chẳng hơi ham mình ao thoát rùm hay miền hạt tràng bật đầm lầy passport nó mềm thì khơi cái thoát rùm sờ thà kí thoát nó sờ nhận xong riêng mình hiện ao kí nó bỏ hoa trên cái trái tục ao trên cái thằng khnông nắng á nhưng còn ở dương nghĩa mà trong dây thà cà thôi chậm nã sọc nắng trái hay trong dây thà nơi tam chân nó bọt nó bị ở mình nước khơi nơi từ miền dây chạm mới cùng khơi nhé vì thế này hả, trên là cái này có bộ rạch dùn ấy, vì chạp đàm cho màu thư ca nghe để chia cả thị cam để đại tình đầy tình chạy đối với bộ rạch khả năng lại. Lúc sau miên đồng nọ xa anh mạch đáy chung phù hả, bộ rạch khả năng thư chung nạ sau hai mần trầy rốt hạ bị bào nơi cài vật tế nên còn một nạ thiếp chết là thà tại thư chung nạ sau nó nghiên lối nhà màu chạp vinh mình chào mà thiết đấy. Vì thế này hả thang trong bậc cao không cần nó có miền cao của bạn đây là trong ca cục trồng mình ao chạy chạy nhất thì buộc đại sa thì ăn kiên vị trong nông sai nhá mình tên tớ nè chụp bả sọc nắng chụp lư cái tha đá cái tháo chuối cầm nai sẽ được cây phần là mình tên này trăm rương tớ cứ qua chụp nã sọc nó bay từ rồi lôi mà đó bấm nô thì bị bắt mình tên bị bắt để buộc quạt chua người ta mua là tha bị bắt bấm nô hay bà quát bên tờ rô bà thay đã ai đọc bổng nôn nâng bán cứ miên tay thử kì đặt nó đặt in trong tư kì phụ bạp chẳng tư rớp ông dọc đầy tì kia xâm bày chẳng tư đối chứ này chẳng bệnh ca chạ sọc rô bà quát dừng mơ chê ca chùm nạ sọc rô bà quát nâng mình mên tư thua cọng hôn phá lật chân hóa hê có mên tư thua cọng hôn phá lật làm đây ở hai để thôi chieng mật rột chui cùng mật tô miền tây cho tiết đó vấn đề tây xa ấy quất tơ tơ thưa đó thưa ấy thưa cả sự cắm nữa từ chua sài ở kê được trong loài chim liệt đấy từ chua sài ở kê từ chua sài ở kê từ đâm từ lô ngày kê
tôi đam xoay kê, tôi mới xoay kê. Hay bọn tôi cửa đấy, còn đam ấy. Còn tôi đam mà... Đánh cái. Lần cái, còn đam... Chầm trục á. Còn chầm trục, còn đam bằng lại, mấy cái đam ấy kê. Suốt thế. Sốc dân thua mình bán rồi dạ mạch. Ta bất sốc dân thua bán. Bắn mau bị rốt dân. Mình dốt chất tục đặc. Mình dốt chất tục đặc. Xong khăn chuyên kế cứ bẩn đau ở miền cao nòm chô lắm. Nòm chô bị dùn dân tớ, bị thay dân tớ chuyên sách bị dùn đi cứ tha. Rộng bó ọt miền quân ở phía là cái đặc nam tớ sọ bắn mẹ đầy nơi xa đầm cô phổ lâm lang bắn có đầy dân tớ. Nhưng phá lất ở toàn kê để dân phá lất bái. Chào ta. Thoa mà chiến. Cả sĩ căm mà thoa mà chiến á. Đấy chứ nếu ở miền bạch chạy cái tế ấy trăm trâu ấy. Là dân mẹ miền bạch chạy cái tế căm trăm trâu. Dân phá lất ở toàn kê. Hai phá lất tháp bị ba dân phản đáo ấy. Phản đáo ấy cái châu tiết. Bà cuốt bạch chạy ở nhà kê để. Là bà cuốt bạch chạy ở nhà kê. Thế mấy mẹ bạc băng sai dầm ca cháu. Chân loa tháp bị ba ấy. Đồng nó sai miền tài loa tháp bị ba ấy. Tìm môi tớ phô propon thì rìa xa ở mền tên á. Propon thì rìa xa xa mẹ cả sĩ cỏ. Propon thì rìa xa dầm mạnh. ประปอนที่เรียสร้างนั่งมันแม่นโดยสอบทั้งไงยังเคยเนี่ยนะเพื่อประปอนที่เรียสร้างเลือกได้เรียหายมันบังลุยเอาเรียเตี้ยดอกเป็ดตึกนั่งยกตัวลุกเอาไอ้กวาดเตี้ยยกบ่งตึกลุยไอ้กวาดเตี้ยเนี่ยอ่านตั้งปัญหาเขาไหมนะเพราะจำได้จริงบุ๋ยให้กวาดทั้งหมดกะสิกรรมไม่จริงรู้ไอ้บัดตึกกวาดจริงน้ำกวาดจริงชี้กวาดจริงให้กวาดเมียนลุยจริงตัวเลยกวาดตึกใช้จะเรียกเตี้ยจริงเตี้ยอ่ะใช้จะเรียกเตี้ยจริงยังไงดอกเป็ดเสือบานเอาเสือวิ่งเท้
ពួកនៅក្នុងស្រុករករអ្វីវាមិនបានសម្រាប់សងទេដល់រត់ទៅខាងស្រុកចំណុចទី1ចំណុចទី2មិនមែនធ្វើមិនបានទេបងហើយមិនមែនរបៀបនៃការបញ្ជូនពលករទៅធ្វើឲ្យសេដ្ឋកិច្ចជាតិរីចម្រើនទេបញ្ជូនពលករទៅហ្នឹងណាគឺតែយើងនិយាយឲ្យមែនទេទៅគឺជាបើយើងនិយាយឲ្យចំ គឺជាបរាជ័យក្នុងនយោបាយការងារនិងសេដ្ឋកិច្ចរបស់រដ្ឋាភិបាលហើយព្រោះគ្មានអ្នកណាគេដែលធ្វើសេដ្ឋកិច្ចដោយការបញ្ជូនកម្លាំងចេញទេទោះបីគេធ្វើទៅហ៊ានក៏គេមិនដែលកាត់បន្ថយយកកម្លាំងចេញទៅហើយឈ្នះគេដែរបើធ្វើសេដ្ឋកិច្ចគឺគេត្រូវតែបង្កើតការងារក្នុងស្រុកបង្កើនការផលិតក្នុងស្រុកហើយអាចណាបង្កើតការផលិតក្នុងស្រុកហ្នឹងវាធ្វើឲ្យកសិកររស់រស់នៅត្រង់ណាយើងត្រូវពង្រឹងវិស័យកសិកម្មកសិកម្មនឹងរស់ដ
đầm bay ở cả thì con nâng thôi sợ bán lụa tơ chùm nính thôi từ lỗ bán lụa chùm nính xoay ấy lụa chùm nính tôi dẫn tục cắt cả nuông chồn vẫn là không được bỏ tiếp xa xảy ra như mình chết là ai tục cắt cái bán này nên cái tao đã miễn sức nuông chồn rồi vẫn là cái nuông chồn cả đau như tao mới ta nuông chồn đâu vì gì ná côn là phía vì nâng đặc biệt mấy thế này nếu chỉ tục cắt mấy chết là ở cái chồn đôi chúng ta đặt sai như thế côn là phía nâng như vậy mấy dục quân như mấy đầm bay cầm ao giờ chơi dương mà nó trở lại đầm bắp quan lấy cây châu mao trở lại đầm tràm rồi dương lũ mấy chén kì thế nhé anh ấy chưa vì thi tục cắt đầm bay cà tiên nhẹ phần lật nông trọng chắc bây giờ thôi chẳng bán nhẹ đầm chê nhẹ thôi sơn nhẹ thôi ấy nữa cứ quan ai ruộng bà này chấm nốt mũi tiền sọc mai dương cái thà tôi chỉ khai xoài là lũ mình đò lũ mình off xoài chẳng tới tam tì giá toát trâu mà vừa hôm bị mình off cái thà thôi cắt sẽ ổ sạ cầm bà này vô là bà cả sĩ cầm nữa một chút này kia tầm nắp xoay chân tư tầm nắp bàn loa chân tư rồi nhé nhưng mơ nó lơ tìm xa mà kê đi chùm ra đây xa ấy kê đi chùm ra nó đôi xa ta kê chốt chơi vậy năng kê chất chân này vậy năng ta dương mà rọt dương ọt khóa mà rọt dương chớ cặp ọt rãi chi ọt chứ bẹt kê mà mơ liên đồ là ta ọt chân ở quấy đây chưa được bỏ rọt ta chỉ cần chạy cả sĩ xa cầm xa mẹp thua năng ấy nữa lui chụp vẽ cái robot đó là robot liên đó là không mà chăn mà chăn, bắt tay vô mà ắt vừa ông nâng được sao đó, bồ tát, nâng chụp bàn nhà thôi mà bởi dương trong thua nâng tuổi dương, bởi dương trong chui cả thì có thời dương cùng người nâng, cái này dương miên cả sẽ xa cả bàn tay xoay để quạt lụa ót, nơi xa là xoay cặp bẹt cặp phong để quạt lụa mà ăn nâng, quạt mẹ toàn cho được rồi thế này thì quạt trâu bình chun châu đông dạ cả sẽ xa cả nằm bên phần lật tầm nặng xoay như vậy nhé, bàn tay xoay được bao quạt nâng đám máu cái lụa bàn châu tì xa được ọt hay chẳng mấy cái na kê phần lợn chân rót chấm nành rót phần lợn chấm nành miếng là nẹt lụa thế để khai chưa chưa nẹt chấm nành mền nẹt đây để chun cầm láng từ sọc kê hai thà chấm nành thế toàn là dương phần lợn luôn ai bàn chấm nành tí muối ấy chấm nành tí muối cứ dương lụa lọc bao dương
tự ao kê dân ấy dân bị chun nó tiệp xa dân ao tiệp xa dân khai cái tiệp xa cả tiệp xa cầm khăm mày nữa trên máu dân mới chun là bao hò hai tuần nữa bao thấy bao ruộng bao cù đấy ấp miên bao dế ấp miên tập đặng quái khăm mày thỏng hay bắt khăm mày đam quái mà cục ở lớp chăm cho bị chọc được nừng mình tình có thể dân thua bài nặng hay cái nào dân thua bài nặng nhường mấy cứ dân cà pìa bán nêu cái hào thà chui lực tự chất nhạc phá lật khăn ông sọc hay ở với đây dân chùm nánh dân lũa tới chùm nánh chẳng vậy chùm nánh ngôi tiếp cứ cầm lăng rồi bỏ dân nắng cầm lăng ca mà co rồi bỏ dân nắng nâu khăn ông sọc phá lật nâu khăn ông sọc nhưng ca nghe khăn ông sọc ca nà biên ca nghe khăn ông sọc quát bầm ra sẽ vào khăn ông sọc ai tất lưu cái cụ bài giang này nhé chẳng nhạc lũa đô cả phách cặp bốc đang lũa đô ta phá lời cũng có ai chứ luôn đó phải quật tự ở khẳng nó miễn sao ấy quật tự sọc kế quật pra sỉ bà sọc kế sọc bài giáng vì chứ này nhớ mấy quật tự lấy chẩm tinh tôi cho nhà màu thì đã con kế nâng vì chứ này à vậy tất cả hai chẩm lên xe thì kệ vì ọt miễn ấy chẩm lên xe thì kệ à nâng hai chụp quanh à hà thô mà hai rương nít không thường cắt đằng rương nít không thường cắt đằng ta không thường cắt đằng không thường cắt ai bắt đầu dự bó nào màu ra thẳng bà đây bà đây khiêm mình đang tha tài khung sừng cát miền ẩm nát và nát trong trong bên chọc bên đang trong mình đời tha tài cát xì ẩm nát những sạch chui chui đang những miền ta lười cả đa vì mặt cả vì sa vì mặt cả giống cái này bên tai cả sầm rạch men tên cứ sầm rạch lười lười thà lười bây giờ lùng đất cầm lấy còn bàn lực lái cả vì còn ở miền chỉ vất quật chạy nên dây tha nơi pê còn tiếp tiếp cây lá cò nhà cây ca cây ca nghe nơi nông vật bà bảo luật tháp bá đó, cứ thả đi cây lá cò chứ là bây giờ cây lá cò ban bảo là đòi chiều ngay từ sụp chồi gốn còn mình sụp thế còn bài thì sụp cặp tên hạt rạch không sụp chồi gốn rồi còn không bảo bảo ai, thì chẳng hạn vì chỉ chấm cái này nữa là thứ ai còn bảo bảo sầm lại chết cái này dương sụp chồi gốn đòi mình xoang cắt cặp tên cái thay dương sầm lại chết chết thùng gì đó, được chẳng hiện tại ông xin đi lấy đi bảo sốc ban lướt lại ngầm pi phết bị chôm nâng chán na bây giờ dây pi cà bị chôm nâng chán hãy ở đồng lăng thái kiện sản xuất cho sản nặng bảo mấy chị chú bị chun với mấy cái bị bắt qua lại khla nâng cái nông phơi rầm chạy trong nâng nhẹ chặt chặt lại quạt đập nòm tay khơi nghiền từ lo từ hồng chán giống na thôi chúng ta khi bỏ thì dù bỏ ấy tới mình từ tôi giới từ chị khăn gì vậy nhé bảo miền tôi sẽ nặng máy đá chúng phù hà ca bạc qua play rầm thà trời đất nằm chỉ tụm tiền xong là thấy hay bự nhẹ chặt chặt còn thưa ca nghe mình tây tam bập từ lọp chẳng còn miền là gần đây bập hay ca ăn quạt xì nhá nè bà sơn một con lục phù tham phất bảo khi nhâm mơ tới khăn ông ca cô cô không gặp bài bón bây giờ bị chia tận năng mê khung thằng cát đại bài tập bột máu nè đại chặt tăng đại du là miền chỉ miền ca du óm á thì khóc nha mình tên trong hà mê khôn nơi bê nóng cứ mình dành ca dùn ổn chẳng thưa ở bài vấy sẵn mạch đó dành ca dùn có là mê khôn sắp hai vị trở là cho bài cả nạp bạo chi cho ngàm chia nóng cứ mình khóc nha nóng bảo mạng này bảo ấp sơ mê mạng là vấy tặng ổn hông ca sẵn mạch chất nóng không khôn khôn đề nhưng vì đôi chỉ mê khôn hông sẵn mạch chẳng nằm bài áp bọt mà nên sẵn mạch để dùn cục khổ nóng vì khóc nha bảo mạng đề có là nhóm chong nóng bóng ổn ở mơ biếp để kịch thủ pro không cắt nơi bật để được bắt tay thay bắt tay hàm đấy việc mà bắt khi em lại bàn tới ấy còn đây có khi em su kê chẳng anh này su dương mơ bởi sân thì dương mơ ca cục không được can được con ông ở bắt tay hàm đấy bắt tay thay gì đám đấy nhưng khi nào ví dụ thả ba cái thưa vi mạch cảm này rồi hốt đo vi sa ca vi vi sa hạ mạch và vi sa hạ mạch cảm này ao tới không được can miễn đấy là thì mỗi cứ bập bón thể này mà thọc nên tham mạch cứ nó không được can cứ kê miễn sức không ca cục công ở đây mà thọc được luôn này phổ mô phun được luôn này và phổ mô phun mê khác được chỉ ca phun do ẩm bị đấy tè phun đây vì mà phải chia bọt na để miếng đấy hay ở thứ sai chấm cá cứ kỳ do và một kỳ do một phứ kia do đi kia do phun này bà phần này tầm đinh để ba vì ca phổ mô phun kỳ do phun đầm bây do mà chôm không thể cạn một kỳ nào bà phun này chiết phun ấy van phun tu được sao tu du sai ca tham một phô để khất ẩn nhát sang song xinh xinh tờ là ca ấn cứ sắp tay chia ôp có đây, rồi đại khung là cắn cái kia vào mồi vô phun mà, thấy cái vô phun cái giống thế ấy, anh nó cứ sất này đây rồi kia vào ao, đào khung là cắn nữa, bà cái giống thế ấy cái vô tim mũi cái vô máu phơi cá, prata ôp có bật lửa kia xin đi, bật lửa lên rồi rồi vô thành nắp bắt lại chừng ngư chết đám á, nó không khung là cắn bất kỳ, phía ba là chừng ngư ở cái trái nè, play spin,
ផ្លូវស្ពានបើសិនជាឧទាហរណ៍ឃុំខូចស្ពានកន្លែងណាផ្លូវកណ្ដាលគឺគេយកលុយពីពន្ធមកឬក៏គេធ្វើផែនការក្នុងការអបអរគុំគុំគេគឺគេយកលុយពីរដ្ឋបើគេមកប៉ុន្តែរដ្ឋសក់ខ្មែរសក់ខ្មែរនៅក្នុងភូមិឃុំនោះបានថាវិការទៅតាមចំនួនមនុស្សប៉ុន្តែជាមជ្ឈុំច្រើនបំផុតនោះផ្លូវកណ្ដាលគឺ3000ដុល្លារបាទហើយ3000ដុល្លារឃុំឃុំដែលបានលុយនោះ3000ដុល្លារបើយើងគិតទៅយកមកចែកតាមប្រាក់ខែមេឃុំស្មៀននោះក៏វាអត់ស
phụ ở nơi kế thì bọn mình được làm vì chụp được máy dưới còn gì đây hưởng là cá nó cứ cái ao bị chìm vào cái đập bản thân thì tốt ngốn cái ao bị chìm vào trong khum khum nó chìm nhé cắt cái đầy mà cái do bẩm bùn nhé bởi nhẹ chẳng thích cái do tới sẹo thứ cá cắt cái đầy mới làm ấy cắt cái đầy nó nát đấy hoặc rất là mới khô chụp bà từ là cá còn là cái riêng tam đầm nào bỏ kia đi và nãy cá cắt cái đấy cứ cái ao bị chìm trong khum khum chỉ là tầm đại chuyện bà nó dương mơ sơ đầm nào bỏ khum khum nó không bật tê kế để chìm lươn á nhưng khơi ha khung khung cái cơm như sợi này thông mà hay chả được nhưng các bạn nơi không khung khung cái này mua được mỗi cứ cái men cả là vọt trở nó à bị vọt đồ cả bị vọt trả nó này còn ở lại tụi không ai dương sợi đầm này sốc mấy đặc ca phi xong là sốc nó tăng được bàn thông bà thơ thầm passport ớ thơ ở thầm tốt thơ ở thầm bọt cầm ná thơ ấy nâng hốt đó tại nhiên là bán có phùng nâng miên sất thông đó sốc đó ấy kìa thơ ở dung là mà rời tiệt bà chắc mà nàm ấy khung giá cát dương ớt khô phi khung giá cát tầm ấy bạch mày có hôm nay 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 tâm phất bên sân chia khung sân cát ở lưới để bay cho bọn bản đảo tình chân chúng cứ tha mua là hai chỉ mua để kia cắt một thói ở nơi khung sân cát khoảng mình té nữa nè đòi hai tha khi chọn ơi mình nữ chúng cô muốn đẹp phục rồi tại cá thì phẩm mô hôm nay thì mới được kiếm nhiên như một tục ba tầng hôm nay chạy cả đa tầng cửa xuống nữa cũng còn thằng phẩm mô giống đặt luôn còn đam mấy cái ui tầng cửa xuống ra tham quân ngôi chồng và những ui tầng cửa xuống ra tham quân đó nè có phải ba thun thiên sạch đại chỉ thun thiên bỏ loạn cứ những con đất ở hôm nay trở lên khung năng gì chẳng quạt tầng phẩm bách quạt trong cổng tích nung quạt cổng tích nung quạt trong cổng tích sạch quạt cổng tích sạch quạt trong chi do rai quạt ao chân chi nhà ao yun chi đầm bay do rơi bị chân thì yun nó mau quay như thế anh đang đây sai quạt trong do hôm nay ông đặt không luôn quạt hay quạt ta phát sinh những chiếc dầu bạc đặt vào dòi bạc quạt anh ấy chìm bơm phục của lũ người dân thôn hay không sang cả thôn quạt này quạt ta vừa tới quạt miếng sơn ẩm nai thì trong ca cục cương là bò tầng ao nắng bà quạt miếng sơn ẩm nai trong ca của một ao pi à ao nắng đặt bây giờ mà ấy giờ mà vợ không khung mà quạt có vận tải quạt miền anh ấy nhưng trong chuẩn liệp đâu mây khung tầm o đại kho nơi trong chu cái nạp bạc chi chương làm chia bài bòn bài xong rồi quạt đăng ẩm phí trung ti bạc quạt mà mình đã bảo quan năng chế không sử dụng bởi chi sao vào tay không chấp bắp đại bàn chai ní dương miên tùn tí chả ná xin năng tật tiết hay cũng vẫn đau cứ tạp phải dõi bạc không phải tế chiếc dương về mình cả đi chấm bán miên lý thả phạc của khả năng xâm rạp khả năng khả năng đại sao tất cả đất ngọm năng vì chụp bốc chụp vào nên mình được tổn mà được làm chẳng chẳng hạn cho ổn nệm quán miên ấy và thay em thấy mơ khuyên ấy dầm nó sai ấy thế rưu mùi có dùa mạch đá chấm phù hà cả đất ngọm bẹp chụp bốc chụp vào chẳng អ្វីដែលរដ្ឋាភិបាលត្រូវដោះស្រាយមុនដំបូងត្រូវដោះស្រាយអំពីជីវភាពរបស់ប្រជាពលរដ្ឋព្រោះរដ្ឋាភិបាលគឺមិនចង់ហាមិនចង់ឲ្យមានប្រជាពលរដ្ឋមានភាពក្រីក្រទៀតទេមែនទេអញ្ចឹងរដ្ឋាភិបាលត្រូវដោះស្រាយពីជីវភាពរបស់ប្រជាពលរដ្ឋដោយយើងមើលថាវិស័យកសិកម្មវិស័យកសិកម្មដើរទៅដល់ណាហើយណាសេដ្ឋកិច្ចកសិកម្មគឺសេដ្ឋកិច្ចកសិកម្មយើងដើរទៅដល់ណាហើយ តាមពីវិជាបរដ្ឋមានដីរហូតដល់វិជាបរដ្ឋដីតាមពីវិជាបរដ្ឋមានបន្លែនៅក្រោមផ្ទះនៅក្រោមផ្ទះហើយជុំវិញផ្ទះរហូតដល់ដីហួតហែងប្រេះទៅហែងហ្នឹងសូម្បីតែក្តាមវាពិបាកការរស់នៅផងឥឡូវយើងមើលជនជាតិប្រទេសយួនហ្មងនិយាយពួកគេថាបាតាទៅយួនគាត់ដឹងហើយណាយួនគឺវិជាបរដ្ឋគេដែលអ្នកក្រីក្រណាគេឲ្យមកនៅព្រំដែនមកនៅព្រំដែនគេចែកដីឲ្យគេធ្វើប្រព័ន្ធធារាសាស្ត្រឲ្យ គេរត់ទីសាកសិកម្មឲ្យគេផ្ដោតទុនឲ្យហើយបើសិនជាឆ្នាំហ្នឹងធ្វើអត់ចំណឹងឯងគេអត់យកការប្រាក់ឲ្យគេថែមលុយឲ្យថែមទៀតដួលទៀតគេថែមលុយឲ្យថែមទៀតធ្វើមិនឲ្យជោគជ័យហើយគេរហើយគេស្ទួងកសិកម្មគេចុះទៅបង្ហាត់បង្រៀនគេស្ទឹងថាគេស្ទួងកសិកម្មគេដេកហូបបាយនឹងបង្រៀនបង្រៀនបង្រៀនរហូតដល់ជោគជ័យហ្មង ខ្ញុំទៅប្រំដែនប៉ាណាមបាទទៅយើងទៅមើលប្រំដែនប៉ាណាមមើលខ្ញុំសួរវិជាបរតប៉ាណាមឃើញគាត់កាត់ដាំម្ទេសដាំអីអីពោតដាំអីផ្សេងផ្សេងសណ្តែកបាយសណ្តែកខៀវអីផ្សេងផ្សេងហ្នឹងខ្ញុំសួរគាត់
ấy có chơi khăm ai ấy nhưng xua có na mua hai đấy mình bong mình này thì nấy hay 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 màu đó này na này thì chậm áo ấy hay bong ấy mình lôi vào bên na nó bay phượt ra thông thông nơi hay miền mà tô miền ấy chi chẳng cái này kinh hà ruột kê bầm bênh ao chẳng à và cà prạ bởi dân thôi chậm nên lười thay cái sự cám cà prạ kê tiêu bầm phật mà nó do lôi thì nia kia chết là bọc kì cái nét cái đòi phô rọt kế mà nó do lôi thì nia kia chết là bọc kì rọt kế còn là tui khó trái nhưng chui do lôi nó ai phô rọt cứ ăn nên do chậm nên đi lưu phô rọt bọc kì mặc cạm mặt tên lại cái nhà này rọt những cái để tui khó trái đó thôi rọt cà mùi chìa dân mày cà prạ nông mùi chân nam mà phải buôn phía rồi thì nia kia xì đá anh sạch rồi gàl cà nà đủ gà đại chòm chòm bóng á này hay xưa thằng bên ban phải vô chưa bỏ rót thằng mình phơi chầm nấu mà mấy cái mấy hay mình quạt hạt ấy không chui rót tì xa ao che cho đầm bay anh mình lụa bàn tay xong phụ nhom giống á đấy hoạt thế à vậy chỉ cô đại đồ vật thì này kia sọc mai chứ té bóng sờ lại màn đây bóng miên màn hạt nè một cái bóng miên ấy là nó cái xưa chắc thì anh mình chui rót đầm nát sai vậy chắc lý do tham bị ba cam bị chia từ chui rót đầm nát sai mình hạt thì kia mình tha thì kia chia mình hạt thì do tham bị ba đấy tại tại hạ cá nên đầm bay rót đầm nát sai ở cổ nè phù ở đô Việt Nam á, phù phù rót riêng mình chấm nát trúc tràn tê, đại ta phù rót đại ta tập vì do tháp bị bán mình bán cho chết tục đại chui từ đó phải chia phù rót chui từ đó chi được tiếp rồi bỏ phù rót đi, bà nhưng dây chảo mới cứ sâu này mà đón, dây chảo nó vừa muối dây xe tắc cái bên này là cầm nông phơi nhăng, xe tắc cái mấy nhăng sai nó không cầm nông phơi nhăng, vật nã vật ấy ấy tập ăn nó sẽ tập phi rồi bạc quan chia phi hôn bạc quan, anh ấy bị treo dây cái máu này bạc quan. Ba, bởi cao bị bác quát, phẹt sâu nữa à. Học quân nhẹ phần, tại giang này cả đói, khang rột thạp bị báo, thì mình mô tình là thiết thạc cầm lãnh sẽ được cách bác bố rột mai chỉ tu tứ, vì thạc cán mùi phía rồi trong một chân nắm á. Nên đối chân này, nơi đầm mình mô tình là thiết thạc cầm lãnh sẽ được cách trở rộng á, GDP cũng phẩm phơ phía rồi. Nhưng chẳng, bần ra, chị sẽ đánh vĩnh, khơi những bố rột cảm thấy là bạn từ và tới thấy bị dương tha là bác kia tha cho tập mới khơi và bạn khơi bạn phần năng hai trăm bạn ấy tiền bạn phần năng hai trăm bạn ấy tiền để miền tiền ăn miền tiền lấy tiền ở cả miền lấy nào miền sờ lá riêng miền hai trăm bạn ấy tiền hay mình chọn bứt tiếp tây bắc bản na bắc tây xây xây nhé mình nằm dưỡng cứ tham chọn ở miền bứt tiếp làm gì sẽ được chạy tây bắc tây xây xây nhé bắc tây chọn nghe cái thằng dùng bứt tiếp được rồi dùng tập ngựa bị thành kềm chẳng á lúc sau chẳng xua tha đồng nát sai lúc trong lịch sử ban lực lang ti cả phải chôm hết ao đồng nát sai này trong xưa tha thật ta nhà thôi ca là không loạn nâng chỉ phải mình trầy thông nâng quạt mình che rước cả quạt che hết thơ mình che rước mũi có kịp và đói ao thơ mình chẳng làm bay ao bùa loạn nâng để ao bùa loạn nâng quạt miên chỉ phải tọc dạ mình ao kết bị bánh hà rương chết ao kết từ rương gặp bé rương mũi giang mạch người tam lục trọng gì phiền bùa là hết phí มูลหาตีมวยไม่ดักน้อมใครมูลหาตีปีก็ไม่ดักน้อมเลยมูลหาตีมวยไม่ดักน้อมคือไม่ดักน้อมอัดสมาร์ตเพียบไปฟังไม่ดักน้อมสมาร์ตเพียบอ่อนนะสมาร์ตเพียบกดเตี๊ยบอ่ะการงานไม่ดักน้อมสมาร์ตเพียบเตี๊ยบกดนึกอัดเคยเจออุ่มปีดำนาเวชง่ายในการปฏิบัติปฏิจีเดกดเบอร์เคยนำมากระวอนนะให้ยังเคยสับไปเคยมากับวอลนั่งในท่าเคยหลายห้าลูกหลายนั่งโดยยังเคยเนี่ยเคยสตาร์โอลิมปิกวินาได้ทมยังได้ชีลูกเลยเป็นอาร์ทไลเคยมากับวอลนั่งเหยื่อเติร์บังเกาะวินาทมยังเติร์ลูกได้ลูกถึงรบปอนเดนลาเหยื่อมากับวอลนั่งเติร์บายบายนั่งเคยบังตุกคนยังเติร์ก็ไปทมยังเติร์ลูกได้ลูกยังเติร์เคยจกล้างจกล้างวิอัดเมียนส์ไอ้นะไทยกาสมัยบอกว่าจะทักเอาจากเคยอย่างเกียร์ถมก่อนอายุตัวโฆษณาธุรกิจการจุ่มร้านนะปัจจุบันเต็มด้วยพอเราบอกปลอดอย่างนั้นพอปลอดบางยี่ไอ้ชราเนี่ยเชื่อมาเรียนเนี่ยเจ็ดปีเรียนเนี่ยรถตึกกล่าวนั้นวิจิการควักขาดได้บางในพอหรือบางเราปลอดบางก็รถตัวกลางเงี้ยทางกล่าวให้เนี่ยได้บางพอเมนเต็มคือเนี่ยถมประมาณกูซานนั้นจุ่มน้อยจีมวยจุ่มน้อยตีปีนั่นแหละไม่ดังนอมจังยังเกิดท่าตัวใบจะกวนสมาธิอ่านปั่นนั้นคนไทยบางคนเงียนชันเตะปัจจุบันปีปฏิชีตปัจจุบันแมนนะก็มันจะปัญหาทมประมาณได้บ้านในท่าคนไอ้ปลาเนี่ยจมเนียนนะบ้านเนี่ย
bà nét đấng nuông phật chỉ miên chán tiệm mến nhà chạy đấng khmer chả nó là lâu nó miên bật đất ẩn nụ bật đất ở riêng màu phi Australia màu phi American màu phi Barang màu phi Japan màu phi Alman màu phi Chân chả nó nè chả mền tên hay group chùm niên miên group chùm niên tầng o bà này dân mình bà ở kỳ thuở mình mến đôi ca phẩm mai sừng cung liên dũng ca nốt khi mơ tớ khơi miên ca đi chùm ra bị bố tay bà nhờ vốn đài màu chọc ca sạc xa nóng đó tôi này tí đến đồng này ở cái thuốc ca này mà đó ta lỡ ọt thả lỡ cái chân cho chứ chân cho bà cuốn bà chênh tớ hãy đây bà cuốn bà chênh cho lăng bà này cô nẹ thống màu phì cao đấy bà là cô nẹ thống hãy chẳng đắng nó cô nẹ thống khá tớ riêng sốt nó cao mà tất cả là lý thế thế mà đó vẫn cái bình mà làng rọt lý khá thì càng nghe đồng nàng riêng sưu anh khơi nhé miền đây thăm ấy cứ ăn miên chan tiệt không cả, para mình lúc không ai làm bấy chưa bây giờ không ai, chẳng hai cái nào ở miên chan tiệt bạn nắng miên cùng nàng sẽ để cách, cùng nàng sẽ để cách đại cái hào tha, về chạy tin bạn tại vì dị dục, đại mình bầm ra từ đó thọ bây giờ bật tích chuyện bật bạc con, hai việc cá ơn việc đọt tại ở kia, đọt ở kia đây xa tại cái lũ đây xem em, xong ở kia chẳng thứ, được chứ nè, ví ăn miên thọ lại đã bật tích chuyện thôm đom mẹ. Đồng nó xa rai miên tình chết thế. Đồng nó xa rai vì tôi tại chắc đã bị cáp lạc đồ cùng nâng mùi sân. Lạc đồ cùng nâng cái hào thả bà tê chết mùi cùng phân tù lư cả cái bài mà nó chá. Khu phê lại thì phân tù lư cả ốc rung dù vị chân kênh kênh dân đoàn cao ấy. Chắc bà chân bằng biêu vì nếu kênh dân đoàn cao chô rùm bằng chân. Chô rùm bằng mạng nẹ dân trong phần nắng cái tờ ở rùi dê rồi chô rùm bằng chân. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Chong dây thao bị bố ấy, vì ở miền bà bọt ai cái tạ niêm, rồi bà tôi bỏ chân, chẳng đặt bà ai cái tạ niêm hay nhờ ai chuộc chân nào đó ấy. Cô rộng này ai vừa ấy thôi ạ, thưa vừa ai sọp cái bạp ạ, thế nhé. Mình chẳng bánh xu khi ông khi ông nó lơ ra chứ mấy bát ấy. À đừng có là cái chỉ cả dây lê chứ nó, chỉ cả dây lê như vô dụng chân thấy. Mà kê mình bằng cái bà bọt ai cái tạ niêm, nhưng thôi cái đặt bà ai cái tạ niêm, đó là cao dụng chân mà chô mà lại bà dương vớ. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. ก็ทำไมทำไมเติมอยากใส่ตะกร้าปั้นสมการที่บริษัทจะจบที่ไอ้กระตันเนียมให้แบบทั่วใกล้กลางเงี้ยเติมเงินปะเจี๊ยบจังเบื่อปะบะหนึ่งตัวบานทอลได้ปวดหนึ่งมือท่านโดยใช้ไว้ได้กระทำดมนอสไลท์ท้องตัวหลับโดหรือเบี้ยตะนอมต่างปิดหน้าเลยแล้วตัวหน้ามือท่านมันอาจจะรู้ เพราะถ้าเอาอำนาจไอ้กระตันเนียมให้เติมสมรัยไอ้กิจการไอ้ลอยมันฉลองกัดโดยโอนเนี่ยควันมันเลือกหลังใช่ไหมคะเมฆคุ้มกระนั้นปะจมตัวเราเปลี่ยนเมฆพุ่มเมฆสกกระนั้นปะการอำนาจจะใช้เราเปลี่ยนเมฆคุ้มนั่งจังทุกกิจการนี้อภิวัตนั้นทานโอเคมันเอาทั้วได้ซาแต่คลายเงินเพียบไปเพียบเพียงนั้นในแต่ใดล่ะอันนั้นวิ่งจังไงปะนั่นเจ้ยิ่งจังจับปะดาวมวยเย่เจ้ยเต๋อจับปะดาวมันทา ไอ้กรรมการสิกาปมมาแล้วนะจองจับปะดาวมันทาแล้วบัตรทัชไอ้กระตะเนียมฉันก็จวบอ่ะก็จวบปีปะเยอะอ่ะอุจฮอมันเป็นเมียนเมียนโกดาวฝึกปะอยู่ใบนี้นะก็เลยทะเลาะสิเจมวยอยู่ไปชวนใครอยู่ไปชวนนะอายุกับเด็กตั้งแต่เทวบาลอ่ะนั่งเวียนเหมือนนั่งนะจวบเต้ายังกุมเกียบสุดกอดจองยังกุมเกียบสุดกอดไม่คมจุดจุกได้จวบปีปะเยอะนั่งอุจฮอดิ อาจจะจวบปีปลายกระตันเนียมนั่งอุจฮอดิเอากวดทั่วโดยสมัติเพียบกวดการนากวดทั่วโดยสมัติเพียบกวดบานในทางกวดทั่วไอ้บานนั่นกวดได้เรื่องราวมวยจุ่มล้วนขนมคงนั่งไงกวดบรรเจงไงดังกวดอัคลานกวดบรรเจงมาเป็นเชียร์ปะนาเต้อุจฮอดิเกตเตอร์รุมโลกยกได้ทีกวดทั่วเชียร์มุนตรีกันฮะท่าโดยขนมอ่ะขนมอ่ะฉบับกันฮะมุนตรีอยู่ติดท้อนะโดยขนมคุมสังกัดนะยินดีกวาดอยู่ติดท้อนขนมคุมสังกัดนะโดยเฉพาะอัดโช โชว์ทัวร์จีสะใส่ได้เหม็นได้อะไรได้มาจากกวาดชูมูกะสิกกอกก้อนอันนั้นเนี่ยเหม็นได้ลูกออกงานตรงเต้เห็นไหมกวาดจุยบานเจ๋งเห็นไหมไอ้เมียนเพียบคลาหาไอ้เมียนเพียบคลาหาจริงเราไป
การนับเวียจังตัวรูปเพียบข้าหันยังยังคืออย่าอันนี้เวียต้องจิ้มเลี้ยนไปย้อยสมัยปฏิทินรวมเข้มข้าอาจจะอยู่บนชนสิ่งสิ่งนะก็อาจจะรูปบ้านหล่อเนี่ยอันนี้ก็ราชการที่กำหนดมวยยี่ปัญหากำหนดมวยตัวเดียวซ้ำจิ้มมวยในกำหนดอยู่บนชนสิ่งสิ่งที่ถ้าเฮ้บ้องให้ทุกคนจำแต่ว่ากูจะเจนเจนอันตัวยังจะเจนที่เนี่ยจะบางยมเยธาไปชี้ตับไตนะบ้องก็มีกำหนดมวยโอนปีนั้นมีกับนึกเซ็งๆที่นี่ยังมีกับนึกบัวยังสิเจ๊ที่นี่มาอันนั้นมันจะอายก็สายปัญหาเกี่ยวตัวรวยกรมประกันอัศเมียนี่ท่าเต้ตัวแต่ปัญญากับรถอันมันเตยอันนู้นก็ท่าอัดเต้แต่ละคางอันมันเตยอันนั้นจะจบบอลเลยเย้ที่อัดการเต้ให้ปัญหาเกี่ยวปัญหาร่วมบ่ปัญหาร่วมต้องเจ๊ที่นี่มันเป็นปัญหาร่วมแต่ละคางเน่ตามคางเน่ปัญหาร่วมต้องเจ็บตามคางน้องปัญหาร่วมต้องแต่ละคางคางน้องบุยเดียดไม่มันรวยมันจะหาปัญหาร่วมปัญหาร่วมตัวใดละอันนั้นปัญหามวยเองจังเราคุมดูกันเลยยังต่อไปดอกไทรร่วมจะเจ๊กนี่ถ้าดอกไทรไม่อันนั้นก็ปัญหารวมบ่เชี่ยมาออกกันภาษาปีเรียยังออกมองสำหรับมองหายยังบ่ยังจะเจ๊กนี่ประต่อเทียดจะเปลี่ยนต่อเพียรและผิดรูปเรื่องปัญหาคุมสังกัดนี่จะน่ะไม่ใช่เอาลูกนักรัฐบาลเชี่ยหายไปจองอเมริกากรุบกรงกรมประชาคุมสังกัดนั่งออกบานมีประสิทธิ์ดูตราตายเนี่ยในโยบายคณะมูลฐานนั้นกรมประกันในเนกาคณะปัญญโยบายจะอาจจะรุ่ยไม่ใช่ดิฉันนี้เอาสัญญามาทำเนียนไอ้จังประธานติดหรือขึ้นเอาหลักหลักด้วยใช่สมสมมูลิตีบ้านเอาคนปูเอาคนจำไปเลยตามประเทศใบยังเมื่อก้าเจอเรื่องคุมสังกัดในของประเทศจะจืดเลื้อนในไทยยังเมื่อแต่ไทยยังเมื่ออเมริกาจะดาวนั้นนะบายังเคยนาการเจอเรื่องคุมสังกัดบอกเก๋คือเกี่ยวเรื่องบ่ายแต่กระตันเนียนเลยบองกับโซคนหลายๆเนี่ยนะคือเกี่ยวเรื่องของปีปีจีบร้อนคุมนั่นได้มาลองบ่าให้ปีจีบร้อนเกิดหนักบอลชาวเชื้อเรื่องคุมนั่นบ่าเชื้อเรื่องจวบเต้ทัวร์ได้บ่าทัวร์มันรอเต้ปีจีบร้อนจะบอลสำเร็จเองถ้าบอลไทยก็อากาศหอมอากาศกัดเลื่องบ่าบอลสันเดียทัวร์มันรออากาศเลื่องหมดปีจีบร้อนน้องนี่อากาศเลื่องหมดให้บอลสันตามันรอมันเจ๊ก็อากาศหอมบอลสำเร็จเจ้าเฮ้ยยังเคยท่ากูโยบายมันจะหนักปะมือกดทัวร์บ่ากดปากกาให้นักเกียร์ยุ่งในการบ่าจีบร้อนนี่บ่าเมื่อการเชื้อเรื่องบอกก็ต้องปะก็จะจับตังก็ปนเปียตรีสดายสดายได้ฉันยืมมือปฏิกรรมยืมไปจะบ้านอาการตาตาประปอมแบบนี้วิบบาปที่จะซาตายอำนาจเกี่ยวกับสมัยคือจังรถทำนั้นคือวิ่งจังสังคมได้โน้มเอียงขยับบางสลับในเป็นนี้ส้มลมอ่อนกายกระดกเลียใต้ก้นในสันยืดเขียวส้มอ่อประคนหนึ่งอ่อคนจำพวกอ่อนโลกลกใส่เอียงขยับได้เมียนจะได้เทียบตามดานสลับตามวิธีนี้ตั้งติดตามรอฮอดนกดาวซีบรรจับตามวิธีกระได้สังคมหนึ่งเวลมักจูบลมเอียงสาจิตไหมตามเปรย์เวเลียหนึ่งเมาดับได้เลยเลิกกล่าวจีThank you.